Noswaith dda, a chroeso ato ni yma i'r graig yng nghefn mawr ar gyfer y gêm fyw heno ar sgorio rhwng Derwyddon, Cefn a Caernarfon, y tîm cartra reit ar wylod uwch gyngrau'r Cymru JD. Does a neb wedi sgorio llai o goliau na Derwyddon, Cefn. Dyn nhw'n hyd yn oed wedi cyrraedd ffigurau dwbl, yr unig glwb yn uwch gyngrau'r Cymru sydd heb gyrraedd ffigurau dwbl o ran sgorio 9 gôl iddyn nhw reit ar wylod y tabl fel ni'n deud. Caernarfon, wel maen nhw wedi disgyn i'r 8fed safle yn y tabl. Dim ond y Flint sydd wedi ildio mwy na'r Cofis, a mae'r Cofis ar rediad gwael ar hyn o bryd. Dyn nhw ddim wedi ennill mewn 7 gêm. A'r tîm cartra, wel tydyn nhw ddim wedi ennill o gwbl yma ar y graig. Un buddigoliaeth yn unig sydd gan tîm Bruno Lopez, a hynny ar yr ofal o 2-1 yn gynharach yn ystod y tymor. Y newyddion o ran y tîma, mae Bruno Lopez, rheolwr Derwyddon Cefn, yn gwneud 3 newid o'r tîm gafodd gêm gyfartal gôl yr un yn Hwlffordd dros y penwythnos. Allan, yr aif Ryan Kershaw, mi welodd o Gaerdydd Coch yn y gêm honno. Mae Christoph Aziamale a Sam Phillips ar y fainc, Iwan Cartwright, Jamie Reid a Charlie Edge sydd yn dod i fewn yn ei lle nhw. O ran Caernarfon, mae Hugh Griffiths yn gwneud 5 newid o'r tîm gafodd gweir o 6 gôl i ddim ym Mhen y Bont dros y penwythnos. Allan, Tyler French, Gareth Edwards, Griff John, Jamie Crowther a Jack Kenny, ac i mewn yn ei lle nhw Josh Tibbets yn y gôl, Ryan Williams a Telor Williams i'r amddiffyn, Darren Thomas i ganol Cai a Kai Jones i'r llinell flaen mewn tîm sydd yn ymddangos yn dîm llawer mwy ymosodol. Ia, edrych ymlaen am y gêm, Bryn, bod y 2 dîm yn dod i fewn ar ôl canlyniad y gwael disadwn. Y gwr da ni'n gweld ar y lluniau yn Joe 4. Tro dwythau welis i fo i lawr yn Cei Connor 2 wthnos yn ôl. Mi nath o serenu, bod y Derwyddon di colli y gêm yna, mi sgoriodd o gôl i ddod ar y tîm yn ôl i fewn i'r gêm. Dod am digon yn y diwedd, ond mae rhaid i Caernarfon fod yn ofalus o fo heddiw. Mae gen i fo gyflymdar, mae'n dda ar y bel, ac mae'n gallu chosi y problemau i'r amddiffyn. Ac o ran Caernarfon, dyma y gŵr, os ydy hwn yn serenu i Caernarfon, mwy na tebyg mae Caernarfon yn chwarae dda, ac mae'n bwysig bod Caernarfon yn cael Darren Thomas ar ben i gêm, dda i gweld o'n ôl yn y tîm heno, ac os ydyn nhw'n gallu cael y bel iddo fo, mae o'n gallu chosi bob fath o problemau. Dyfarnwn ni heno ydy Mr Nick Pratt. Yna ni'n barod. Yna ni yma ar y graig. Mae rhyw law man sy'n yna. Mae noson oer yng ngogledd ddwyrain Cymru yma wrth i'r chwaraewyr i gyd ddilyn y confensiwn. Disgyn i'r ben glin, pob un o'r chwaraewyr yn gwneud hynny, a da gweld hynny. Gig gynta i'r ymwelwyr, mae Ceys ar cyffyrddiad cynta i Telor Williams. Dyma Noah Edwards at Ryan Williams ac Ryan Williams yn ôl i mewn yn y tîm. Dim Gareth Edwards, o hynny'n syndod efalla, cyn chwaraeo'r Derwyddon Cefn. Hugh Griffiths yn penderfynu nad oedd o'n cychwyn heno yma. Ia, dim syndod, Bryn, bod na newidiadau i Caernarfon ar ôl chweir i lawr yn Pen y Bont dydd Sadwrn, ac dda gweld Ryan Williams yn ôl yn y tîm, achos dwi'n un sy'n cefnogi fo, a dwi'n hoff o weld o'n chwarae bob gêm, dwi'n meddwl, y tymor dwytha, a fydd o'n bwysig i Caernarfon. A dyn ni'n gweld yn syth y 2 system yn debyg iawn, y 2 efo llinell 4 yn y cefn, a wedyn tebyg iawn yn canol y cae, felly dyn i dyn fydd i ar ddechrau'r gêm yma a gweld pwy sy'n ennill y frwydr yna, a wedyn gweld sut mae'r gêm yn fynd, ond mae'n bwysig i'r 2 ohonyn nhw. Caernarfon y siwrna nôl, nos Sadwrn wedi bod yn un hir ar ôl y cweir y gafon nhw, ac hefyd y Derwyddon di ildio gôl yn y funud ola. Mae'n siŵr bod nhw wedi teimlo'n wael iawn ar y bws yn ôl hefyd, felly gêm pwysig fel dwi'n deud i'r 2 dîm. A Caernarfon, fel o'n i'n deud ar y dechrau, wedi disgyn i'r hanner isa y tabl, ac yn edrych dros i hysgwydd ar hyn o bryd. Wen yn hytrach nac yn edrych i fyny. A byddech yn edrych ar y tabl, wel y Flint sydd yn yr ail safle o'r gwylod ar 9 pwynt, 12 pwynt gyn Caernarfon.
Ia, ac mae fel o'n i'n dweud, mae rhaid i Hugh Griffiths fod yn mor positif a mae o'n gallu heno, achos bysa buddigolaeth heno yn mynd â nhw yn ôl o gwmpas lle maen nhw angen fod, ac buddigolaeth bysa ni'n pwysig iddyn nhw pryd yma o'r tymor. Williams, y creisiad i fewn i'r cwrt! Mi oedd yna rediad perig gan Kai Jones, un o'r 5 newid heno yma. A bwriad Caernarfon yn amlwg o'r cychwyn. To Bebryn, mae honna'n pel wych i fewn i'r cwrt Cosby. Dwi'n meddwl bod Kai Jones, os ydi gallu cyrraedd o? Dwi'n siŵr os ydi tynnu'n ôl chydig bach, achos doedd o'n siŵr beth ond dod yn ôl tu ôl iddo fo. Ond am bel i fewn. Dechrau munudau gynnar o'r gêm, pel gwych i fewn gan Caernarfon, pwysau gan tîm Hugh Griffiths. Darren Thomas ar gig gornel. Mae'n disgyn i Noah Edwards. Tasgu allan a chyfle i'r bel gael ei chlirio at Joe Fo. Mae'n cyfelled ar Ryan Williams. Williams at Paulo Mendes. A'r amddiffynwr ola ydi Joe Williams. Dechrau da gan Caernarfon. A dyna be fydd angen anyn nhw. Achos maen nhw'n gwybod dydy Derwyddon heb ennill yma tymor yma. Mond y pwynt sydd gan nhw yn y gêm yn erbyn y Met. Felly, os ti'n gallu gael ar y troed blaen yn erbyn Derwyddon Bryn, mae'n gallu fod yn noson da i tîm Hugh Griffiths, ond mae rhaid yn fod yn ofalus achos mae yna peryg yn tîm Derwyddon, fel o'n i'n sôn, Joe Fo, mae gen ti rhywun fath Alex Darlington yn cael o cael, Jamie Reid yn y llinell blaen, dod o di gyfle Jamie Reid, mi gymryd o gyfle, felly mae rhaid i amddiffyn Caernarfon fod yn ofalus, ond mae wedi bod yn dechrau da gan y tîm mewn melyn. A tempo da i'r gêm hefyd. Bel yn chwipio dros yr wyneb yma. Darlington. At Naim Arsan. Mae Fo ar rediad o'i flaen. O hyfryd at Fo wedi mynd y tu hwnt i Williams. Y cyrisiad i'r canol. Fymryn heibio i'r blaenwr. Oedd yn rhedeg i fewn Fo yn dod i fewn yna hefyd dwi'n credu. A rwan mae'r bel y pen arall. Mae'r gêm yn llifo ar naill ben i'r cae i'r llall. Kai Jones ar ei gwarin fan hyn. Na chi bas hyfryd at Darren Thomas. Gweledigaeth dan fan yna gan Kai Jones. Mae'n ddechrau da i'r gêm, Mae yn dechrau da, so ti byth yn meddwl Bryn, y ddau dîm yn dod i fewn i'r gêm ar ôl canlyniadau gwael, ond ar ôl sôn am bas da i fewn i'r cwrt Cosby gan Caernarfon, funud i ddau yn ôl, oedd hi mor gystal gan y Derwyddon, ac oedd hi'n gofyn rhywun dod i fewn ar y postyn pella. Oedd hi'n siawns da iddyn nhw. Mendes i fewn i'r cwrt, edrych am Kai Jones! Presenoldeb Mike Jones yn y gol i'r Derwyddon yn ddigon efallai. Oedd yn dynnu llygad Kai Jones. Hanner cyfle yn sicr iddo fo. Sa ti'n gallu deud hynny Bryn yn sicr hanner cyfle iddo fo. O'n i'n meddwl bod o yna ac jyst methu gael i droed dde, ei bodyn i droed dde, achos os bys fe wedi Bryn, so wedi cymryd y bel heibio Michael Jones ac yn sicr wedi rhoi Caernarfon ar y blaen. Ond gêm agored a gêm da. Yn sicr gêm agored iawn Fo. Nôl at Phil Mooney. Mooney'n lledu'r bel. Edrych am yr hediad i lawr ochr bella gan Josh Green. Green cadw'r bel ar dir y chwarae all gael ei creisiad i fewn. Gwaith amddiffyn rhagorol. A dwi'n credu na Mike Hayes oedd yn ôl o fanna. O'n i'n gorau edrych ddwy waith. Mike Hayes yn ôl yn gwneud. Wel, mae hwnna efalla yn dangos y bwriad sgyn Caernarfon heno yma. Ie, mae rhaid i bob un ohonyn nhw fod ar top i gêm, ond mi oedd hi'n bel wych allan o'r cefn i'r ochr dde yna, a Caernarfon sy'n dod â bwysau o'r cic gornel gyntaf o'r gêm. Un ddofn i fewn at ganol y cwrt Cosby, a mi o'na berig y fanna gan Jacob Wise, a mae'n tasgu allan at Sean Bradley rwan, edrych ar yr hediad gan Paulo Mendes. Mae Darren Thomas efo fo Bradley i fewn i lwybr. Darren Thomas, mae Mendes ar y postyn pella. Croesiad a draw at Mendes. Nefi Wen Simpson oedd yna ar cliriad. Wahanol dadi. Gwrth o mosod gwych gan Caernarfon. Sean Bradley yn dechrau yn hanner ei hun. Mae o di gweld y reidiad, mae o'n godi ben yn wych i gweld y reidiad i'r ochr dde ohono fo gan Thomas. Dwi'n meddwl bod y bel sydd wedi gallu bod yn well gan Thomas i roed y cyfle i Mendes, achos os bysai wedi bod yn bel efo dipyn bach fwy o pŵar y Bryn yn sicr ys y Mendes i roi Caernarfon ar y blaen. Darren Thomas, meistr y cicia gosod. Mi geith o gyfle arall, peniad llac y fanna yn ôl i rei cyfle. Thomas yn isel y tro hwn yn cael ei chwipio i mewn. A'r peniad gan Kai Jones.
Mi oedd hi'n rhy sydyn at y fo'n do. Wel, os yw'r 6 munud yma, Bryn, yn dangos beth da ni am gweld am 90 o funudau, da ni am gweld gêm dda, achos mae yna cyfleon wedi dod i'r ddau dîm, os ti'n gallu deud. Mae Caernarfon di gael, so dwi'n meddwl, 3 cyfle da mewn ffordd yn y gêm. Cai di gael 2 ohonyn nhw, ac y cyfle yna yn dod iddyn nhw hefyd, ond mae Derwyddon hefyd wedi dangos bod nhw, pan ddoth nhw ymlaen, Bryn, di gael y cyfle ar draws y cwrt 6, ac felly... So, be da ni wedi gweld o fewn y funud a gynnar, mae o'n gêm da. Thomas. Mi fydd o ar dan hyn os o'n i feddwl Darren Thomas. Ar ôl ildio i le dros y penwythnos. Arsan. Gweld bod yna le gan Josh Green ar yr ochr bella. Mike Hayes unwaith eto yn amddiffyn o'r blaen. Wise a Darlington yn cyfuno at Mooney. Arsan. A beth sy'n ni dweud hefyd, Bryn, mae'r gol gyntaf yn pwysig. Pam tîm ar y dora, di canoniadau ddim yn mynd yn dda. Y peth ola ti eisiau gwneud ydy mynd ar ei holi, a dyna faint mor pwysig fydd y gol gyntaf yn y gêm yma heno. Pwy bynnag sy'n gael mi wneud hyder nhw codi yn sydyn. Ond ys ti beth yn meddwl bod y hyder nhw'n isel, efo beth da ni wedi gweld yn y 7 munud a hanner y gyntaf. Gathon ni sgwrs efo Hugh Griffiths cyn y gêm yn dod. Ond o ryw dawel hyderus yn doedd. Ond y wen ar ei wyneb. Mi o'n a wen. Y ddau o'n i'n deud, sgwnio os fydd yna wen ar ei wyneb ar ôl 90 o funudau. Ond mi fydd o'n dyn hapus as yn un dybio efo be mae wedi weld. Posib iawn yn siomedig bod dydi dim o ddim ar y flaen, Bryn, efo'r 3 cyfle maen nhw wedi gael. Ond maen nhw'n chwarae'n dda, maen nhw'n symud y bel o gwmpas, a maen nhw'n chosi problemau i'r Derwyddon. Hayes chwarae'r berwnd y gonol at Mendes. Mendes, mae Jones yn y canol! A'r gwaith am ddiffyn, dwi'n meddwl am Mooney oedd yna, ynddi? Ac mi oedd Wise yn ei chanol i hefyd i nadu Kai Jones rhaid cael cyffyrddiad clir fan hyn. Gwaith gwych unwaith eto gan y Cofis a Mike Hayes tro yma yn cael ei benni fyny. Di gweld y reidiad gen Mendes ar ei troed chwyth. Dim yr ongol yn ei erbyn ochr i bach bryn i fynd am gol. A mae o'n trio'r peth call i gael y bel o draws y cwrt 6. Ond mae rhaid dweud amddiffyn da eto gan Derwyddon, achos dyna be maen nhw wedi gwneud am 8 munud a hanner i nadu Caernarfon i fynd ar y blaen, ond y pwysau y dal i ddod gan Caernarfon. Yr un fer, Bradley yn ôl at Thomas, mudiad wedi ymarfer, fydd hi'n gig gornel arall. Da ni'n agosau at 9 munud wen rwsydd yn gilydd, mae'n ddi-sgor. O, 9 munud da, da ni di mwynhau. Dwi'n siŵr bod y hogiau allan ar y cae di mwynhau hefyd, ac i feddwl lle oedd Caernarfon ar y bws yn ôl nos Sadwrn, di nhw heb dangos hynny yn y munud a da ni wedi gweld. Ond fel dwi'n deud, Bryn, y gol gyntaf di'r peth pwysica iddyn nhw. Fe dydyn nhw'n fforddio mynd ar ei holi ar ôl colli o 6 di Sadwrn. Y dynion mawr i fyny o'r cefn, mi oedd Packer ar y postyn pella. Mae yna gyfle fan hyn i Hayes i chwipio hi nôl i fewn i'r cort. Kai Jones, fi gafodd y gyfle yn y fan yna, chafodd o'n cyffyrddiad o gwbl arni hi. A'r bel yn cael ei chlirio yn amaethyddol i fyny'r cae gan Alex Darlington. Maeth eto, y bel yn ei dda i fewn i'r canol, Bryn, gan Mike Hayes, ac sgwn i'n pam nath Cai, mae'n siŵr na di dynnu lygad oddi ar y bel chydig bach i nadu fo gael y beiniad ar y bel, fel da ni'n gweld o'n, achos mae rhaid dweud, mae o'n beiniad hawdd mewn ffordd iddo fo, ac rhywsyd mae o di methu y bel, ond mae rhaid i Caernarfon just dal ati. Mi geith Derwyddon cyfnodan y gêm lle mae nhw yn dechrau reoli sut mae pethau'n mynd, ond ar hyn y bryd, Caernarfon sydd wedi cael y gorau ar 10 munud cyntaf. Dyma Cartwright. Bel ceisio dechrau yn yr hediad ar yr ochr bella, mi oedd o'n rhediad da hefyd gan Green, a mi oedd ffôn i chanol i hefyd. Yn Caernarfon ar meddiant. Williams. Rhediad da gan Telor Williams ac yn cael ei groesiad i fewn i'r canol. Mooney oedd yna unwaith eto. Yn sicr Mooney a Wise ydy'r partneriaeth amddiffynol prysura o'r naill dîm a'r llall. Dyma Joe Williams, capten Caernarfon. Bel i gyfeiriad Darren Thomas. Thomas ceisio ei sodli hi lwybr Sean Bradley cyn gadael i'r bel, ceisio gadael i'r bel redeg allan, ond y postyn yn gwneud y gwaith yn yna, chyfle i Arsan i chlirio hi at Simpson. Fall yn ôl at Wise, llac gen i fo'n syth at Ryan Williams, dyma Noah Edwards.
ac ar wahân i'r un hanner cyfle mae'r Derwyddon di cael Bryn, dydy nhw heb dechrau. Ac mae hynna'n clod mawr i Caernarfon, sut maen nhw wedi dod i fewn i'r gêm, achos maen nhw'n gwybod faint mor bwysig ydy'r gêm yma. Ennill, a maen nhw'n y bolch yn fynd yn fwy rhwngthyn nhw ar Derwyddon. Fydd y Derwyddon yn gweld hwn fatha cyfle i gael i ail buddugoliaeth nhw ar y tymor. Di ennill yn Caernarfon, yr unig buddugoliaeth gan nhw, felly dwi'n gweld hon yn gêm da, be da ni wedi gweld o fewn 11 munud. Diolch yn syni fi be da ni wedi gweld hyd hyn. Di'r dau dîm heb fod yn negyddol o gwbl. Mae hyn yn gallu digwydd weithiau. Dau tîm sydd ddim ar redio da yn gallu fod yn ofyn colli mewn ffordd, ond mae'r ddau dîm yma eisiau ennill heno. Edwards, gwiriad bach yn frysiog, mond at mwni'r gwiriad ymlaen gan Darlington, mae'n gael yn edge! A Tippett. Gwaith da gan Darlington a Jamie Reid a Charlie Edge yn methu manteisio Bradley. Mi ath o heidio i ddau chwaraewr yn campus. At Noah Edwards. Dal i fynd, edrych unwaith eto am Bradley ac Arsan yn ôl. Mi o'na ddewid yn y symudiad yn y fan yna gan Caernarfon. Edwards di methu cyfle mewn ffordd gwaith da unwaith eto gan Sean Bradley. Un arall sy'n plesio fi, Bryn, bob tro dwi'n gweld o. Hogyn onest, sy'n rhoi 100% bob gêm ac mae o'n gallu achosi problema. A mae o'n wedi cael dechrau da ar y gêm hefyd, Sean Bradley. Mike Hayes wedi cael dechrau biwiog hefyd. Paulo Mendes wedi gweld dipyn o'r bel. Taylor Williams. Da i weld o'n cael ei gyfle hefyd. Taylor Williams. O'r llithriad gan Ryan Williams ar dyfarnwr y caniatau chwarae barhau Jamie Reid. Mae Darlington hefo fo Reid i fewn i'r cort. Ceisio i sgwario hi a Charlie Edge a mae'r cyfle wedi mynd. Dihangfa i Ryan Williams. Ffodus mewn ffordd Ryan bod y bel di disgyn i Jamie Reid mwy na lai, Bryn, achos di'r cyflymdar dim gen Jamie Reid y dyddiau yma. Ac ond y gyfle i Caernarfon gael ei hunan yn ôl. Wel, cerdyn melyn i Ryan Williams a hynny am lawio. Dewch ni weld y digwyddiad, Wyn. Mae'n llithro ar y llawr. Mae'n trio cael gafel ar y bel, ond mae'r llif y chwarae di mynd o'n i flaen. Mae rhaid iddo fod yn ofalus ŵan, Bryn, pam ti'n cael cerdyn melyn o fewn y chwarter awr gynta. Un y pethau sy'n digwydd ti'n disgyn ac wneud am effeithio Ryan. Cerdyn melyn na digwyddiad da ni newydd gweld, achos mae o'n gŵr sy'n perfformio'n da pan mae o'n y tîm ac dyna di'r gobeithio'n gan Hyw bod o ddim yn effeithio fo o gwbl. Mae yna 3 o'r chwaraewyr sy'n mewn Chris Melyn eisiau wedi gweld cerdyn coch y tymor hwn. Mae Tippett, Bradley ac Edwards wedi gweld y cerdyn coch. Tippett wrth gwrs ar ôl 5 munud yn y gêm gartra yn erbyn Hwlffordd, gollodd Caernarfon o 4-1. Bradley yn erbyn Cey Connor, welodd o'r cerdyn coch. Bradley'n dal i fynd. Oedd wir, mi oedd Mr Pratt yn y fan ar lle. Penderfyniad cywir, mi oedd na gais yn fan yna i faglu Sean Bradley. A dyna mae o'n neud yn dda iawn, Bryn, Sean Bradley. Mae o'n dwy'n y bel, a wedyn, diolch yn ofyn mynd at am ddiffyn. So wedi bod yn hawdd iddo fo jyst basio'r bel. Ond dyma ni y cyfle unwaith eto i'r Derwyddon. Jamie Reid yn penio lawr, mae rhaid dweud o Tippett allan yn sydyn i natur y bel mynd heibio fo, ond sut mae'n ddisgol, Bryn, ar ôl y 15 munud bron. Sgyn i'n syniad achos mae yna gyfleon da di dod yn y gêm. Oes wir. Di sgôr ydy hi, fel oeddech chi'n dweud, Wyn. Ond Darren Thomas sydd yn mynd i gyfarwyddon fan hyn, chwipio'r bel i fewn y peniad amaethyddol allan, neu'r peniad amddiffynol, dylwn i ddweud. Nid peniad amaethyddol, peniad amddiffynol. Creisiad yn ôl i fewn i'r coach Mendes! Yn syth at Michael Jones yn y gol. Cyfle arall i Caernarfon. Hanner cyfle da iawn eto, Bryn. Croesi fewn i'r canol unwaith eto yn un da. Mendes yn penio. Anodd gael digon o bwar ar y bel i chosi'n rhyw fath o broblem i Michael Jones, achos do'n am lot o bwar ar y bel yn dod i fewn, Bryn, ac siawns anodd iddo fo, ond o leia nath o hitio'r targed. Reid wedi mynd i fewn i'r cwrt, Cosbyn disgwyl am greisiau gan Fo. Mae Fo'n gryfach na Noah Edwards, gwaith da gan Joe Fo, ceisio canfod Charlie Edge. Joe Williams, hynna'n feddiannol. Ffôn flin efo'i hun, Bryn, achos oedd o'n gwybod, dwi'n siŵr os dio di anafu, achos oedd o'n gwaith dda i ddechrau efo fo. Dio heb codi, dio'n flin efo'i hun am y bast wrth i fewn i'r Cwrt Cosby, neu dio'n teimlo rhywbeth wedi mynd yn y coes, achos... Dwi'n meddwl i fod o wyn.
Mae o'n un sy'n yn gallu chosi problemau. Da ni wedi gweld yn y 15 munud be mae o'n gallu wneud. Mae gen efo cyflymder, mae gen efo sgiliau ar y bel. Mae o'n un wych i Derwyddon Cefn, ond mae yna rhywbeth wedi digwydd iddo fo. Mae o wedi tynnu rhywbeth bryn. Yn sicr llun yn y gar ys yn un dybio. Ti'n gallu gweld pa mae o'n tynnu fyny. Ynddi, ynddi. Yr un ar y goes dde, mae'n edrych yn debyg ynddi. Wel, ti'n gallu gweld yn y lluniau da ni newydd gweld. Oedd o'n gwybod yn syth bod yna rhywbeth di mynd, oedd ti'n gweld i goes yn mynd i lawr yn sydyn ac mae o'n rhywbeth un o heini bryn, fe di dim cario ymlaen pam ti'n tynnu mysl yna. A fydd o'n siom mawr i'r Derwyddon achos mae o'n un sydd yn gallu achosi problemau. Ti'n gweld Owen pan mae o'n tynnu fyny. Mae o'n gwybod ei hun bod yna rhywbeth di mynd. Di, mae'n gafal yn ei goes yn syth yn dydi. Ac fydd o'n Swn i'n synnu os fydd o'n gallu cario ymlaen efo beth da ni newydd weld. Da ni edrych ar y fain Cwyn yn ydy'r opsiynau mae gen nhw Harry Brazil. Niall Flint efallai, mae o'n chwaraewr ddigon tebyg yn dydi, mae o'n asgellwr. Cody Roberto neu Christoph Asiamale yr Almeinwr. Felly fydd hi'n ddifur gweld pwy ddaw ymlaen, ond trienni dros... mae o'n, cradur. Mae o'n rhwystredig. O'n i'n edrych i lawr allan o'r llun yma. Mae o'n mor rhwystredig. Ac oedd o'n i'n edrych ymlaen i weld eto bryn ar ôl gweld o rhyw 2 wythnos yn ôl yn Caernarfon. Mi nath o chosi bob fath o problemau Caernarfon ar y noson, ond mae rhaid dweud fydd Caernarfon yn falch bod o wedi gadael. Heb swnio'n gas, achos fo sy'n gallu achosi problemau i amddiffyn Caernarfon. Ac newid ti'n mynd hoff o gweld Morfian yn y gêm. Wel, cyn chwaraewr yr Hela Bangor, yr Almeinwr Christoph Asiamale sydd yn mynd i ddod ymlaen. Mae y Derwyddon lawr i 10 dyn dros dro. Kai Jones dan bwysau gan Mooney ar y cliriad allan gan Simpson. Ryan Williams dyma. Paulo Mendes. Bradley lle ag amser i reoli ei prawf ar Naim Arsan. Bradley cael ei groesiad at y postyn gosod cliriad allan gan Mooney unwaith eto. Edge edrych am Jamie Reid. O'na dacl hwyr, nagoedd. Oedd Mr Pratt. Wedi penderfynu bod yna drosedd fan hyn gan Charlie Edge, dwi'n credu, ar Joe Williams. A mi fydd yr eilyddion digwydd a Christoph Asiamale yn dod ymlaen yn lle Joe Fo. A fydd o'n mynd union yn lle o Joe Fo. Dyma ni, ond yn byd ond i hi. Caernarfon wedi bod yn ffodus. Cerdyn melyn hefyd. I Charlie Edge, I Charlie Edge, felly un melyn yr un. Lle Ryan Williams. I Caernarfon wedi gweld y cerdyn melyn a rwan Charlie Edge. A 4 munud ar 15 o'r gêm wedi chwarae. Felly Edge yn mynd i lyfr Mr Pratt. Cyfle i cadw'r pwysau ar y bryn. Cigrydd wan i Caernarfon a Darren Thomas unwaith eto yn gobeithio achosi problemau i amddiffyn Derwyddon. Thomas, codi'r bel at yr ochr bella. Mae'n disgwyl i Noah Edwards. Y peniad gan Hayes. O'na chi arbediad rhagorol gan Mike Jones. Mi oedd rhaid iddo ymateb yn syth yn fanna ar golwr. A mi nath o. Ac Hayes yn meddwl bod wedi rhoi y cofis ar y blaen unwaith eto Cigrydd yn chosi problemau. Y peniad gyntaf yn cael ei ennill gan Derwyddon, ond Caernarfon yn gwneud yn dda i cadw'r bel yna. Hayes yn mynd efo'i ben bryn neu posib bys wedi gallu mynd efo'i troi de. Os bys wedi disgwyl i'r bel dod i lawr, ond arbediad gwych gan Michael Jones. Cic gornel arall yn cael ei chwipio i fewn gan Darren Thomas y tu hwnt i bawb. A honna di mynd allan, a mae'n gic gol i'r Derwyddon. Mae rhaid dweud, cyfle arall i mynd i Caernarfon. A dyna be fydd yn poeni Hugh Griffiths mwy na'n byd, Bryn, bod maen nhw wedi cael cyfleon yn y gêm, ond mae'r sgôr yn parhau yn ddi-sgôr. Dyna be fydd yn poeni fo mwy na'n byd. Fydd y ffordd maen nhw wedi mynd o gwmpas yr 20 munud gyntaf, di plesio fo. Ond maen nhw wedi cael cyfleon da yn y gêm, ond heb di gallu cymryd un cyfle i roi nhw ar y blaen. Oeddech chi fel fi, Wyn, wedi gweld Flint, Derwyddon Cefn fwy nag unwaith y tymor hwn. A mae rhaid i mi ddeud, dwi'n di gweld nhw'n ennill, ond dwi'n di gweld nhw'n chwarae'n sal. Maen nhw'n dîm iawn. Maen nhw'n tîm iawn. Mae rhaid dwi'n deud, yn aml Bryn, cymryd i y tri tîm ar y brig y tabl. Does am lot i ddewis rhwng y tîm eraill, 9 arall ar y diwrnod. Ond eipyn i
rhwng nhw di sadwn lawr yn pen y bont, ond o Rhys Griffiths di cyfaddau hun cyn y gêm, toedd o'n meddwl bod nhw'n 2 dîm go agos. A dyna dwi'n gweld o, di gweld nifer y gêm tymor yma. Ar y diwrnod, fe di ennill yn ebyn rwy'n ac dyna be fydd y 2 tîm yma'n gobeithio heno. Mendes. Parker. Yn ôl at Josh Tibbett. Bel hir. Dyma Asia Mali gyffyrddiad cyntaf o. Mi o'na gam sefyll o'r symudiad gan Caernarfon. Yr arlwy chi ar sgorio dros y dyddiau nesaf. Cyfiwch am mwy o sgorio nos fory ar Esbyrec. Hynny am 10 munud wedi 10 ac yna y gêm fyw dydd Sadwrn o Stadiwm Glana Dyfrdwy. 4:04. Y gêm fawr ar y brig. Cei Conan ail, Seintiau Newydd yn gynta. Ac yna nos Lyn. Yn ôl yr arfer am 5 sgorio. Holl golia ac uchafbwyntiau gema y penwythnos. Charlie Edge. Mendes yn ei dwyni. Gema'r penwythnos gyda llaw. Ni sôn am Cei Conan Seintiau Newydd. Caernarfon, wel, i fod i chwarae gartra yn erbyn y Bari. Gobeithio bydd honno'n parhau ma na ryw sôn am yr feirws, y coronavirus yn amharu ar gema. Mae Pen y Bont yn erbyn y Flint. Derwyddon Cefn, maen nhw adra yn erbyn Hwlffordd. A'r Bala yn croesawu Met Caerdydd. Yma'r gêm Hwlffordd ar Bari heno, oedd i fod heno, honno wedi i gohirio. Yma, da ni hanner ffordd drwy yr hanner cynta. Rwsyd neu gilydd, mae hi'n ddi-sgôr. Hanner sydd wedi hedfan heibio hefyd, Bryn. So, oes yna gyfle am dod i Caernarfon unwaith eto. Darren Thomas yn un. Sydd wedi gadael fo i lawr chydig bach. Sydd wedi disgwyl well gyn Darren Thomas, achos yn y safle yna, Bryn, mae o'n gystal â neb i bigo bas allan, ond mae wedi gwastraffu cyfle da i Caernarfon yn fanna. Asia Mali. Ac o bawb wen, fysa chi isio yn y safle yna i roed y bel drwad. Darren Thomas ydy'r chwaraewr nhw. Yn union, ia. Fo ydy'r dyn yn hanner Cefn, ti eisiau gael ar y bel, mae o gan efo digon o le. Ac oedd hi'n baswal, a fydd o'n gwybod ei hun, Bryn, achos mae o di gosod safona dros y blynyddoedd. Safona sy'n well na'r bas da ni newydd weld. Parker. A Noed, oes 2 gyn chwaraewr prestatyn gyda llaw, ac yn ddiddorol mi oedden ni yn ei bach, ddyn ôl at hwnnw. Darren Thomas, fyna le ar ochr bella gan Telor Williams. Dywch y lles gyn y fo. Wan ta, mae Kai Jones yn y canol. Mae Mendes yn y canol hefyd, y tu hwnt i bawb ag Arsan a'r cliriad oedd hi ddim yn un da. Hees! O, mi oedd hwnna'n gyfle i chwaraewr o safon Mike Hayes. Dylia fod o'n taro'r targed o leia'n dylia. Unwaith eto, mae rhaid dweud gwaith gwych gan Caernarfon yn dechrau fod Darren Thomas yn canolgau, Bryn. Mae o'n mynd allan i'r chwith, y croesiad yn un dda. Amddiffyn gwael gan Arsan yn rhoi y cyfle i Mike Hayes, ond ti'n gweld, mae o'n eistedd nôl. Ti'n disgwyl rhywun fath o fo i gael ei ben dros y bel a jyst crymanu'r pêl i fewn i'r gornol isa. Os ddim rhaid gael mor gymaint o pŵar a sydd angen, weithiau ti jyst eisiau gael coes ar y bel ac oedd hi'n gyfle unwaith eto i roi Caernarfon ar y blaen. Niall McGuinness, be ni'n mynd i sôn wen, Niall McGuinness colli swydd fel rheolwr y Flint, a mae Neil Gibson yn ôl yn uwch gyngred Cymru. Ia, Gibson digon o brofiad gyda fo. Jamie Reid ar croesiad. A Mike Hayes yn ôl allan at Jamie Reid. Reid ail gyfle i gael ei groesiad i fewn. Y cliriad oedd o'n cliriad da. O, na chi arbediad gan Tibbett. Mi oedd hwnna yn arbediad gwych o'r ergyd gan Josh Green. A rwan y bel yn ôl i fyny'r pen arall. Mooney ben efo Kai Jones. O, ac yn mynd trwy Darren Thomas. Argal fawr. Mae hwnna'n andros o gêm. Gwych gan Tibbett, cangymeriad gan, dwi'n meddwl na Noah Edwards, Bryn, yn y Cwrt Cosby, i roed y cyfle i Josh Green, ac oedd o'n meddwl bod oedd i roed y tîm Carter y blaen, ond Tibbett allan yn sydyn, ac arbediad da gan fo. Fel mae'r ddau o'n ni wedi dweud, Bryn, 5 munud ar 20, sut mae hwn, y gêm yma'n parhau yn ddisgol. Bradley. Gawn ni mynd yn ôl at Neil Gibson. Ia, doedd o'n sioc, o'n ysbrydio'n bod
bod Neil Gibson am fod y dyn nesau cymryd drosodd yn y Flint. Dwi'n mynd hoff iawn o gweld pobl yn colli swyddi Bryn. Nawr mae gen gwaith a ddod i gwneud yn Flint tymor dwytha bod nhw'n nifer y bwyntiau tu ôl i prestatyn, ond diolch yn sioc y dyddi yma. Ac Gibson yn dyn iawn a ples gweld o'n ôl, achos ti eisiau dyddi hogiau da yn ôl yn y gyngair, a mae o'n sicr yn un o heini. A nifer o gyn chwaraewyr prestatyn yn chwarae yn y Flint, ond nifer o chwarae Caernarfon, wrth gwrs, mae Michael Parker, mae Stead yma hefyd, yn dyn Noah Edwards yn gyn chwaraewr prestatyn, tyfad fydden nhw'n cael ei denu o Caernarfon i'r Flint, efallai. Pwy a wyr, be digwyddith yn mis Ionawr, ond fydd Gibson yn trio rhoi garfan at ei gilydd yna i cystadlu, achos maen nhw dal efo siawns, digon o gema ar ôl, ac yn oed fydd i tynnu pobl newydd i fewn i trio newid y ffordd mae'r canlyniadau mynd. Joe Williams, gwarchod honno allan. Mae'n dafliad i Caernarfon, 7 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae ar y graig. Di-sgôr Caernarfon yn sicr sydd wedi cael y cyfleoedd gorau. Perfformiad da hyd yma, mae rai dweud, ond yn di-sgôr. Dyma Telor Williams. Hayes o'i blaen, o dyma Hayes. Pas dda gan Williams at Hayes. Telor Williams i parhau rediad. Hayes ar ergyd! O hwnna'n fflachio ar draws y cwrt a Mike Jones yn ei gwylio hi'n mynd pob cam gan Mike Hayes. Rhywbeth dwi'n wrth y modd yn gweld, Bryn, ydy gweld amddiffynwr yn dod ymlaen. Ac unwaith eto, dim am y tro gyntaf yn y gêm, Telor Williams yn wthio hun i lawr y chwith. A dim jyst yn wthio hun i lawr y chwith, mae'n gallu godi ben i gweld pas gwych i fewn i Mike Hayes. Oedd y gyfle neu Hayes roed y bas yn ôl i Telor Williams. Ond Hayes, fel mae unrhyw blaenwr yn neud, Bryn, maen nhw'n mynd am gol. Ac unwaith eto, Hayes ddim yn hitio'r targed. Prif sgoriwr Caernarfon, 4 gol gen Mike Hayes. Pen arall mae problemau Caernarfon wedi bod. Wedi ildio 10 gol ar 20 y tymor hwn. 6 o'n wrth gwrs di Sadwn ym Mhen y Bont. Ac dim ond y Flint sydd wedi ildio mwy. Trosedd ar Kai Jones yn ôl Mr Pratt. Maen nhw wedi cael digon o hein, Bryn, cyfleon o cic i'r rydd. Mae hwn mewn safle da unwaith eto. Mi Darren Thomas roed y bel i fewn i'r canol. Dydy amddiffyn Derwyddon hefyd yn wych. Maen nhw wedi ennill y bel gyntaf rhan fwy ar amser, ond wedyn dydy ni heb gallu gael y bel allan sydd wedi rhoi cyfleon i Caernarfon. A dyna beth fydden nhw'n gobeithio eto o'r cic rydd yma sydd am dod i fewn o'r ochr pella'r cae yma. Darren Thomas glaw yn dal i ddisgyn yma yng nghefn mawr. Mendes i fyny amdani efo Jacob Wise. Mae Gazi Amale methu cadw'r bel rhag rhedeg allan. Noah Edwards, Mendes. Mendes yn gryfach nag Arsan, ond mae Mendes di gwneud yn gampus y fan hyn. Doedd y creisio dim cystal. A chyfle i Arsan a Gazi Amale i chlirio hi, ond Noah Edwards yn ei dwyni. Chwaraewyr Caernarfon yn benderfynol heno, dydyn? Yn sicr, posib pryd o dafod ar ôl y gêm di Sadwn di gwneud hynny iddyn nhw, ond ti bob tro yn edrych am ymateb ar ôl perfformiad gwael, Bryn, ac yn sicr mae Huw wedi cael hynny yn y 29 o funudau. Mae wedi gweld yma, ond mae angen gol arnyn nhw. Thomas ar creisiad. Cyfle am y cliriad Simpson sydd yna, a mi oedd Wise yna. Nôl â hi at Ryan Williams. Williams, nodi'r bas yn hyfryd, ond mi oedd Darren Thomas yn cam sefyll. Ys yn reswm iddo fo cam sefyll, Bryn. Darren Thomas, mae o'n gweld reit ar hyd y llinell. Y bas gan Ryan Williams yn un da, iddo fo'n gael ei ben i fyny. Gweld digon o le allan ar y dde yma i Darren Thomas, ond mae bob un ohonyn nhw hyd hyn di wneud yn iawn i Caernarfon. Frisbee ar Derwyddon. Dynion sy'n pwysig gyda nhw, y rhif 10, Alex Darlington, brond i gael cyffyriad o'r bel eto, Bryn. Bradley yn ei dwyni, mae Kai Jones yn sgwar. Bradley at Kai Jones. Mae Caernarfon yn cael ei heiddiant. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Bradley yn creu. Jones yn ei gorffen hi. Derwyddon Cefn dim, Caernarfon 1. Ac yn heiddiannol ar y blaen, fel oedd y ti'n deud, Bryn. Mae'r gol o'r diwedd wedi dod i Caernarfon. Gwaith gwael gan yr amddiffyn Derwyddon. Bradley wneud yn wych, ac o'n i'n disgwyl o'n mynd i hun, Bryn. Ond mae wedi pigo'r pas berffaith ar draws y cwrt 6, ac amhosib i Kai Jones fethu o 5 llath allan. A Caernarfon
y gol maen nhw wedi heiddi, maen nhw wedi cael Caernarfon ar y blaen. Mi fydd Phil Mooney yn hynod siomedig. Fo ildiodd y meddiant yn yna. Doedd Bradley ddim yn hunanol. A bob clod i Bradley hefyd, Bryn. So wedi bod yn hawdd iddo fo mynd am yr ergyd ei hun. Oedd y ongl yn mynd yn ei erbyn o chydig bach, ond iddo fo codi ben a just reid o'r plat mewn ffordd i Kai Jones. A na Kai Jones beint iddo fo ar ôl y gêm. Achos mae rhaid yn nhw bwyso wan a gobeithio bod gol arall yn dod. Hayes a'r Greisiad, fi oedd hwnna wedi mynd allan pedwerydd gol Kai Jones y tymor hwn gyda'r llaw. Mae o'n dod yn gyfartal felly fel cyd brif sgoriwr hefo Mike Hayes. Da iawn Kai, ac doedd o ddim am fethu honna, Bryn. Mae o wedi cael cwpl o cyfleoedd eraill yn ddian yn y gêm, ond oedd hwnna'n hawdd iddo fo. Do gwaith da gan Caernarfon i dwy'n y bel yn ôl gan y Derwyddon, ac unwaith oedd Bradley fewn i'r cwrt Cosby, oedd o ti'n gwybod oedd o am ergydio a posib sgorio ei hun, neu oedd o am pigo pas berffaith i Kai Jones, a dyna nath. Oedd wedi Caernarfon ddim wedi curo Cefn yn yr un o'r bedair gêm ddiwetha yn y gyngrair. Felly maen nhw ar y ffordd i newid y patrwm yna rwan, ond byddai bas wal fyna, dyma Asia Male, gyfle fan hyn i Christoph Asia Male, unwaith eto, Tibbets yn estyn y goes na. Wel, mi rwystrodd o'r ergyd gan Green chydig funudau nôl, cyfle eiraid i Christoph Asia Male. Oedd, mi oedd hi'n gyfle da unwaith eto yn y gêm, ac as i Mali'n gwneud yn wych, mae o'n troi i fewn ar ei ddoi de, ac oedd yn trio i'r postyn pellan erbyn crymannu fo heibio Tibbets, ond unwaith eto, mae rhaid dweud, dim am y tro gyntaf yn y gêm, Tibbets di wneud arbediad da. Arsan, mae'n gyfle fan hyn i Arsan, a Tibbets unwaith eto. A mae dal yna i Arsan! Tibbets yn ei chlirio hi ar bel yn cael ei gwiro dros y drawst. Ond mi o'na gam sefyll. Josh Tibbets arwrol. Gwych unwaith eto gan y golwr. Cyfle'n dod, Arsan yn gwneud yn dda i Derwyddon, ac Tibbets, be mae o di wneud? Mae o di dod allan yn sydyn unwaith eto, Bryn. Allan yn sydyn, ac mae o di gwneud ei hun yn fawr i nadu y bel mynd heibio fo. Mae rhaid iddo fo fod yn plest efo'r hanner mae o di gael hyd yn. Swn i'n dweud bod o wedi cadw Caernarfon yn y gêm, achos mae Caernarfon wedi cael cyfleon hefyd, ond y gêm yma'n hawdd di gallu fod tair y gol yr un hyd yn. A do'n i'n glwsach i'r sgwrs fach efo'r Achard Wayne yn siarad. Mi o roed ei stori fach ydych chi mewn munud. Bradley rownd y gornel at Darren Thomas. Os ein arall i Caernarfon, Jones yn ei dal hi. Fel oedd Wayne yn siarad yna. Pwyd yn sefyll wrth yn ymwneud, ond Andy Morris yn rheolwr ceic hwnna. A dyma fo jyst yn gweiddi fyny. 4 incredible saves fydda fo. So, syniad... Mae o'n chwilio am golwr, dydy? Yndi. Efo Lewis Brass wedi gadael ceic hwnna, felly ydyn ni'n mynd i lygad o tybad ar Josh Tibbets. Asia Male ar y mil o cwrt a cyfle'r be a cael ei chlirio, mae'n tasgu at Tibbets unwaith eto. A beth sy'n rhaid i Caernarfon gwneud wan, maen nhw wedi gael o bo gol pwysig, Bryn, ac y gol ys ni'n dweud bod nhw'n heiddi. Mewn bod Tibbets wedi gwneud mwy na un arbediad yn y hanner cyntaf. Beth sy'n rhaid Caernarfon gwneud wan ydy gweld i allan tan y hanner. Mae rhaid cyrraedd ei gwyl heb ildio gol. Dyna beth fydd yn nod wan gan tîm Hugh Griffiths, ac os ydyn nhw'n gallu dyblu'r fantas, bysa hynny'n wych. Kai Jones, y sgoriwr, ceisio creu, ond hwnna'n cael ei chlirio. Felly, y naill ben, mae Caernarfon yn ddiolchgar i Kai Jones, ond yn sicr Josh Tibbets, Wayne, sydd wedi cadw nhw ar y blaen ar hyn o bryd. Do, mae o wedi gwneud mwy na un arbediad, Bryn, ond sa ti'n deud, dyna pa mae o yna. Mae o wedi bod yn wych i Caernarfon, ond mae Caernarfon hefyd wedi cael cyfleon. Mae Michael Jones wedi gwneud mwy na un arbediad da hefyd, felly y ddau golwr sydd wedi bod y ddau dim brysur. A mae hynny'n dangos sut gêm mae wedi bod. Mae wedi bod yn gêm digon agored. Does am negyddol o gwbl amdano y gêm, a dau dîm sy'n trio gael y 3 phwynt. Mae gennym ni 10 munud. Llain y 10 munud tan yr egwyl. Kai Jones ar unig gol wedi hanner awr union yn manteisio yn y fan ar lle y dyliau pob blaenwr sydd â greddf ymosodol fod yn y cwrt Cosby. Bradley
ar croesiad Kai Jones yn y fan ar lle. Pas lac Mendes. Mae hynny wedi bod yn nodwedd o chwarae Cefn yn dydi Wyn. Y passes allan o'r Cefn, dydyn nhw ddim wedi bod yn digon cywir. Na, mae Caernarfon wedi bod yn well na nhw'n canolcau. Sbia di ar y 3 yn canolcau i Caernarfon. Maen nhw wedi chosi fwy o broblema na'r be mae'r 3. Da ni bron di sôn am hogia canolcau Derwyddon, achos mae Caernarfon wedi gwneud mor ogystal, felly be fedrith Caernarfon ddim y ffordd yn gwneud bryn ydi eista nôl. Achos os ydyn nhw'n gwneud hynny, maen nhw'n gofyn am trwbl. Mae rhaid iddyn nhw dal ati, dal i pwyso ymlaen, neu fydden nhw'n ildio gol. Fel hyn rwan gan Jamie Reid, Tibbets oedd allan. A troeddech chi dweud yna Wyn, mi oedd Hugh Griffiths a Richard Davies ar yr ochr arall, tîm reoli Caernarfon, yn bloeddio ar y chwaraewyr i symud i fyny. A mae o'n gallu digwydd, ti di gael cweir di sadwn, ti di gorau gweithio mor galed i mynd ar y blaen yma heno, a wedyn ti'n meddwl, reit, waith yn eista nôl, a fan yma'r problema'n dod. Os i Caernarfon yn dal i gwneud be maen nhw wedi gwneud am 37 o funudau, Bryn, dwi'n meddwl fydd gyda nhw ddigon i mynd ymlaen i ennill y gêm. Os ydyn nhw'n dechrau eista nôl a gofyn am broblemau gan Derwyddon, dwi'n meddwl ysa'r gêm yn gallu mynd i'n rhyw ffordd. Os enillydd Caernarfon y gêm gyda llawn a nhw ddim symud unfan yn y tabl, mi fydden nhw'n aros yn yr 8fed safle. Mi fydden nhw bwynt y tu ôl i Met Caerdydd sydd yn y 7fed safle. Mi fydd y Derwyddon wrth reswm yn aros yn sownd ar wylod y tabl. Bradley yn sgwar at Darren Thomas. Thomas ffigio un ffordd. Thomas yn edrych am Paulo Mendes, mond at Christoph Asiamale. Parker yn hytrach yn camu fewn. A Thomas yn edrych am Bradley ar yr ochr bella. Cartwright, Asiamale yn gryfach na Thomas. Asiamale, o sgilia da gan Asiamale ac yn lledu'r bel yn edrych am Charlie Edge. Oedd y bas yn y ddigon da. Pas ola yn gadael Asiamale lawr, achos oedd y gwaith da wedi cael ei wneud yn canolcau. Oedd wedi gweld y rediad Bryn ochr pella, mae o'n gwneud yn dda yma. Bel heibio Darren Thomas a wedyn trwy coesa. Un arall, Noah Edwards, dwi'n meddwl, a wedyn mae'n bas anodd. Ti'n trio reid o tu ôl i amddiffynwyr a mae'r bel jyst yn rhedeg allan. Pas lac, Asiamale, dio'n gry, mae o'n gry, a mae Tibbets yn effro unwaith eto. Asiamale, mae'n edrych yn siarp, dydi? Mae o'n dyn, digon o bwar gyda fo. Mae o wedi chosi mwy na un broblem es mae o wedi dod ymlaen. Ac mae rhaid i Caernarfon fod yn ofalus, achos dwi wedi deud ys y cychwyn. Mae yna hogia yn tîm Derwyddon sydd yn gallu chosi problemau yn trydydd ola Caernarfon. Felly mae rhaid iddyn nhw dal i gwneud Bryn be maen nhw wedi gwneud, achos maen nhw wedi bod yn dda. Bod Tibbets wedi gwneud mwy na un arbed gwych i cadw Caernarfon ar y blaen. Dwi'n meddwl Caernarfon sydd wedi bod y tîm gorau. Mendes. Paulo Mendes, yna le fan hyn gan Darren Thomas. Yna le ar ochr bella o'r bas trwad yn un hyfryd at Mike Hayes. Yr arbediad yn y lle cyntaf gan Michael Jones yn un da. Ond y bel yn adlamu nôl at Mike Hayes sydd yn rhwydo i 5 gol y tymor hwn yn dyblu mantais y Cofis. Derwyddon Cefn dim, Caernarfon 2. Gwych gan y Cofis ac Darren Thomas yn canol y gau. Oedd ni'n sôn am os oes rhywun yn gallu gweld pas Bryn, ac am pas oedd hon i llwybr Mike Hayes. Mike Hayes yn siomedig ar y tro gynta, ond ffodus bod y bel wedi dod yn ôl iddo fo ar yr ail dro. Doedd o ddim am fethu'r ail cyfle i dyblu'r fantas i'r Cofis, ac am hanner yma o wedi bod yma i tîm Hugh Griffiths ar ôl y siom i lawr yn pen y bont i Sadwn. Wyn, dwi'n meddwl bydd rhaid iddo adael Darren Thomas allan o'r tîm yn amlach, achos os dyma'r effaith mae o'n i gael arno fo, mae werth i wneud ydy. Wel, diolch syndod i fi Bryn, dwi wedi gweld digon o Darren Thomas dros y flynyddoedd. Mae o'n gallu chosi problemau i tîma, ac y visiwn gan fo i codi ben i gweld y rediad gan Mike Hayes, ac arbeidiad da gan Michael Jones i ddechrau efo, ond oedd Hayes ddim am fethu'r ail cyfle, ac am hanner i Hugh Griffiths. O'n i'n deud, dal allan tan y hanner heb ildio gol, fydd o'n teimlo'n wych. Bod o'n gwybod, Bryn, mae'n eipyn y ffordd i fynd iddo fo ennill y pwyntiau yma yn y Derwyddon, ond sy'r hanner heb di gallu mynd yn well iddo fo. Di sgorio 2 gol, di creu nifer o cyfleon, golwr yn chwarae'n dda hefyd, Tibbets di arbeidio mwy na unwaith, ac mae o bron di bod yn hanner berffaith i tîm Hugh Griffiths. Mi fydd Hugh Griffiths wrth i fod
Yn dychwelyd wrth gwrs yw gyn glwb, tro cyntaf o ddod yn ôl i'r Derwyddon, lle oedd o'n rheoli ac yn chwarae wrth gwrs ac yn ei gefnogi fel oedd o'n yn hogyn bach gema nesaf Caernarfon gyda llaw Barry adra ac yna Aberystwyth oddi cartra ar dre newydd adra. Ond a chitha hefyd Wyn wrth gwrs, cyn reolwr Derwyddon Cefn a cyn reolwr Caernarfon. Ia, edrych yn ôl ar y cyfnodau. Doedd eisiau mwynhau y ddau glwb Bryn. Caernarfon, achos tref geisi'n eniad o ddod i fyny yn teimlo chydig bach yn fwy. I fynd yn ôl yna i Caernarfon ac reoli y tîm. Oedd hi'n breuddwyd mewn ffordd. Ac geisiau cyfle yma hefyd, bod ni lawr y lôn yn Plas Cyniston ar y pryd. Oedd y cae yma ddim yma ar y pryd, ond dwi'n edrych yn ôl ac ples iawn bod fi wedi cael y cyfle gan y ddau glwb. A chitha, a Hugh wrth gwrs, yr unig ddau Gymro Cymraeg i reoli'r... A ni'n meddwl bod fi bo'n glyfar yn dweud, mae chi oedd yr unig ddau, mi oedd Mr O'Shaughnessy hefyd yn tydi? Ia, ni wedi dilyn O'Shaughnessy yma, dwi'n meddwl, a wedyn y ddod i dilyn fi Caernarfon, felly Steve yn boi iawn hefyd, ac falch bod o yn ddyn da hefyd i reoli'r ddau clwb. Tibbets, pyn o rediad. Mae'r gwynt yn ei erbyn o mae'r glaw i weld yn mynd o'r dde i'r chwith. Fel da ni'n edrych. Dyma Jamie Reid. That's Edge yn edrych am y rhediad gan Asia Mali, ond mae Parker ar peniad. Williams a'i lygad ar y bêl dan bwysau hefyd yn Alex Darlington. Rwan ta, Sean Bradley. Mi oedd i cael hanner cynta ar ferchog fel ac yma Darren Thomas edrych am y rhediad gan Mendes bach gormod ar honno gan Darren Thomas, ond y bwriad yn berffaith doedd. A bwriad yn un wych. Y rhediad, mae rhaid dweud, o'n i'n hoff o'r rhediad hefyd Bryn. Pam gen ti hogio o canol cae sy'n barod i fynd heibio am ddiffyn ac bron i'r bas fod yn un berffaith i fewn i'r llwybr o. Ond fel dwi'n dweud, mae llun canol cae Caernarfon di reoli y gêm mewn ffordd. Bradley a Kai Jones di cael haneri da hefyd. Mae rhaid dweud bod bob un ohonyn nhw wedi gwneud yn wych i tîm Hugh Griffiths, ond mae ni 45 o funudau yn yr ail hanner i fynd. Ti byth yn cael 2 hanner un peth, a dyna be fydd yr ofyn gan Hugh, achos y gol nesa, o'n i'n deud am y gol gyntaf ni'n pwysig, y gol nesa sy'n bwysig gwan. Os ydy Caernarfon yn gael o Bryn, sa'n gallu fod yn rhywbeth yma heno. A dyna welson ni Dysadwn yn de. Yn gafodd pen y bont y gol nesaf, wel, y penna'n disgyn. A dyna ti'n teulu gweld, Bryn, dwi'n gweld o yn safon y gema dwi'n gwylio rhan fwy o wythnos ac safon Wrexham. Unwaith mae tîm yn mynd 2 neu 2 ar ei holi, mae benna nhw'n i lawr. A mae tîm yn golli o 4 neu 5. Ond wwan, fe Cefn yn dal i feddwl bod nhw dal yn y gêm. Mae rhaid iddyn nhw gael o gol nesaf, iddyn nhw credu hynny. Da ni yn y funud ola o'r hanner cyntaf golia. Kai Jones a Mike Hayes, tîm Hugh Griffiths ar y blaen. Mae rhaid chi ddeud bod nhw ar y blaen yn gyffyrddus, ond mi fydda gol rwan i'r Derwyddon yn newid pethau'n seicolegol yn sicr. Arlington edrych am Josh Green doedd o ddim yn cam sefyll, a mae'na gyfle fan hyn, a mae Tibbets yn y fan ar lle, a mi oedd y cyffyrddiad gan Jamie Reid. Wel, mi stopiodd y bêl bron. A mi oedd hi'n gyfle hefyd Bryn reit ar y diwedd y hanner. Be sa gol di gwneud i Derwyddon amser yma'r gêm. Y bas yn un wych a draws i Jamie Reid. Mae o'n gyrraedd o'n sydyn. I fod yn teg iddo fo Bryn, mae o heibio'r postyn gynta. So mae o'n un anodd iddo fo gael y bêl i fewn. Ond fydd Caernarfon y falch. Os yn byd i dod o'r cyfle mae Derwyddon newydd cael. 2 funud yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf bron. Wel, pas gan Simpson ar draws i gwrt yn y fan yna, ac mi oedd Kai Jones o fewn trwch blewyn i fanteisio unwaith eto, mi os ar drydedd gol yna wedi roed y Kai Bosch ar bethau go iawn y bysa. Bysa wir, ac rhaid dweud, mae'n hanner gystal a dwi wedi gweld tymor yma. Un sydd wedi gweld nifer o gemau Bryn. Sy'n cytuno wen? Dwi wedi cael ymhlesio fa yma heno. 2 dîm, dyn nhw'n gorau yn y gyngair o bell. Achos fe wedi dweud hynny efo'r safle maen nhw'n y gyngair. Ond i fod yn teg i'r 2 dîm, maen nhw wedi mynd amdani o'r funud cyntaf Bryn, a maen nhw'n dal at i wan. Ac 2 gol o fantas gan Caernarfon,
sydd wedi fod yn help mawr iddyn nhw hefyd. Hysbyseb i'r gyngrair heb os. Mwni yn mynd i fewn i lefr y dyfarnwr. Do, mi oedd o'n hwyr. Heb os am yr ail dron fan yna, doedd oedd hwnna'n ornes reslo efo Mike Hayes. Cyfle ola o'r hanner cyntaf i Caernarfon. Mae rhaid roed y bel i fewn i'r canol. It's a trydydd gol wan yn lladd y gêm. Yn sicr o hynny. Wan, Darren Thomas, pwy arall sydd yn mynd i'w chymryd ti. O, peniad hawdd i Wise allan at Ryan Williams. O, mi yna lawion fanna siawns gan Naim Arsan oedd yn wir. Williams yn mynd am yr ergyd ac Arsan. O, mae Ryan Williams i lawr. Be sydd wedi digwydd fan hyn? Di wedi troi rhywbeth? Di wedi troi Ben Glyn? Di wedi troi... Mae gen y dyfarnwr benderfyniad y fan hyn, Wyn. Wel, be mae am... Arsan yn trio dweud bod y bel di yn ei fol. Dwi'n eisiau ben chydig bach mae Arsan, dwi'n meddwl. Ond da ni'n gweld oedd y foli'n un da gan Ryan Williams. Dwi'n meddwl fydd Ryan Williams yn iawn. Ond ti'n beth yn sydyn, unwaith ath y chwiban, ond y mwy na un o hogia Caernarfon yn sprintio mewn ffordd at y bel i trio i gael y cyfle. Fydd yna neb lai na Darren Thomas o'r sefyllfa yma. Ac am gyfle iddo fo. Eiliadau ola o'r hanner cyntaf. A mae rhaid iddo fo gwneud Michael Jones gweithio yn y gol. Maen nhw'n eiliadau ychwanegol 2 funud oedd yn cael ei ychwanegu, ond bydd yna amser ychwanegol ar ben yr amser ychwanegol. Ac os na halen yn y briw o safbwynt Derwyddon Cefn, went yma Bradley. Felly tho gymryd on efo'i droed chwith neu Darren Thomas. Yr ergyd gan Williams. Sori, pelor Williams, mae'n ddrwg yn ei odo. Ar dyna'r cyffyrddiad ola ar derfyn hanner cynta sydd wedi bod yn un hyfryd i'w gwylio. Mae'n rhaid deud, 2 dîm yn mynd amdani. Ond heb os, mae'r ymwelwyr yn heiddi bod ar y blaen. Nhw sydd wedi gwneud y cyfleoedd bod y golwr Tibbets wedi gwneud 4 neu 5 arbediad rhagorol. Ond goliau, Kai Jones wedi hanner awr ac yna Mike Hayes 9 munud yn ddiweddarach. A tîm Hugh Griffiths sydd ar y blaen ar i ddychweliad cyntaf o yma i'r graig. A'r sgôr yma ar yr egwyl. Derwyddon Cefn dim, Caernarfon 2. Ewch i neu panad, dewch yn ôl mewn rhyw chwarter awr a mi fyddwn ni'n disgwyl amdano chi.
Croeso nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner yma ar y graig dim newidiadau. Hyd y gwyddo ni. Ac Wayne Phillips yn dilyn hanner cynta cofiadwy. Da ni wedi cael egwyl cofiadwy achos mae Mr Andy Morrison, rheolwr Cei Conna, neb llai na'r rheolwr y pencampwyr. Newydd, nid yn unig mae wedi dod â panad i ni. Mi gathon ni Vince Pay, mi gathon ni fechdana, a mi gathon ni sausages. Wel, am foi, Bryn, am foi. Fo yn y glaw, ni stan y glaw, sefyll yn y glaw, da ni yma o dan to, ac mae o'n dod â banad a mince pies a sandwich i ni, boi iawn. Chwarae teg. O ddifri, chwarae teg iddo fo. Nath ofyn, da chi eisiau panad, ffwr o fo, trwy'r glaw. A nhw'n o David. Hynny'n dangos sut foi ydi o, Bryn. Iddo fo gwneud hynny i ni yma, ac oedd yn gwybod bod ni'n crynu yma ar y hanner, ond dwi'n gobeithio am gêm rhywbeth tebyg yn yr ail hanner. Os da ni'n cael gêm gystal yn yr ail hanner, a gafon ni yn y hanner cynta, fydda ni'n di gael noson gwych yma heno yn Derwyddon. A ddrwg yn ei reswm, dwi'n chwerthin oedd Wayne yn siarad y fanna. Mi ddoth a ddynas ato ni, a mae yna... Mae'n sy'n yna? Mae yna 7 panad ar yr hambwrdd. Green. Fe llai myfad 7 panad, Wayne. Pobl neis yma, Bryn, oes? Pobl neis yma heno. Cys os Arwyn o gwmpas eisiau panad, dewch draw ato ni. Beth bynnag mae'n dafliad i Caernarfon. Taylor Williams. Ar y tafliad i Caernarfon. Reit o'n blaen ni. Hayes yn edrych am Kai Jones. Green. A'r cliriad at Jamie Reid, cael ei fugeilio gan Ryan Williams. Williams, pas da at Kai Jones. Mae hwnna wedi mynd allan yn ôl y dyfarnwr. 20 munud bwysig i'r dau dîm, Bryn. So, os ni'n disgwyl ymateb gan y Derwyddon o fewn y funudau gyntaf ail hanner, achos maen nhw'n gwybod mae rhaid iddyn nhw greu rhywbeth. So, fe ddim yn fforddio mynd tair gol ar ei holi efo sut mae'r gêm wedi mynd. O ran Caernarfon, mae rhaid iddyn nhw dal i gwneud be wnaeth nhw yn y hanner cyntaf. Achos ar y degau oedden nhw'n wych, mi oedd na nifer o gyfleon, mi gafon nhw 2 gol, ac mi fysa Hugh Griffiths wedi bod yn dîm ples yn yr ystafell newid. Ond fydd o'n reit nerfus, achos diolch yn gwybod beth sydd am dod yn y 42 o funudau sydd ar ôl. Gobeithio'n gan y fo ydy bod Caernarfon yn ddigon da i dal allan ac i ennill y 3 pwynt, bysa'n 3 pwynt pwysig iddyn nhw. Jones. Simpson yn gryfach yn fan yna, falle fwy penderfynol na Kai Jones. Green. Nôl at Wise. Be fydd Bruno Lopez wedi deud wrth chwaraewyr Derwyddon Cefn? Rhowch chi yn ei sgidio fo, Wayne. Be fydd wedi deud? Dwi'n meddwl sef wedi deud rhaid iddyn nhw gwella. Bod nhw wedi cael cyfleon, Bryn, yn y hanner cynta, o ran chwarae, Caernarfon oedd y tîm gorau. Ac mae rhaid iddyn nhw gael dynion fatha Alex Darlington ar y pêl. Dwi'n yn cofio sôn am Alex yn y hanner cynta. Un sydd efo digon o talent, ond mae rhaid gael y bêl ato fo. Aaron Simpson, Iwan Cartwright yn canol cae. Mae rhaid i dynion, mae rhaid i nhw sefyll i fyny wan, Bryn. Ac yr unig beth arall bysa fod i ddeud ydy, os da chi'n gael y gol nesaf, da chi'n ôl yn y gêm. Ac dyna faint mor bwysig ydy'r gol nesaf. Mae rhaid i Derwyddon gael y gol yna os ydyn nhw am gael unrhyw beth allan o'r gêm yma. A'i llwyddiant Caernarfon ydy'r ffaith a da ni ddim wedi gweld, a bod yn onest, da ni wedi enwi Alex Darlington fawr ddim hyd yma yn y gêm. A'i llwyddiant Caernarfon ydy hynny, neu i fai odio? Mae posib iawn, chydig bach o'r ddau dwi'n meddwl, os dio ddim yn gael lle ac amser ar y bêl. Mae i fynydd y fo, Bryn, i gael hyd i lle achos, fel dwi'n deud, mae o dyn sydd wedi bod rownd y bloc, di chwarae am flynyddoedd efo'r Seintiau Newydd, a jyst dal am eiliad bach. Kai Jones yn ôl at Taylor Williams! O mi o'na gyfnewid hyfryd, oedd y bas i lawr yr ystlys gan Taylor Williams yn gampus. Mae o'n cael gêm i'w chofio heno yma. Yndi, mae o'n cael gêm da, Taylor Williams. Bob dim mae o wedi wneud, mae o wedi wneud yn dda iawn hyd hyn. Mae o wedi gael ei hun ymlaen. Ac newid sydyn, Bryn yn y gêm.
Jacob Wise sy'n gadael, mae o un arall sy'n dal Cefn i goes. Yndi. Ac un arall sydd wedi dod allan yn posib 5 munud i gweld sy'n mae o'n mynd, ond na, amhosib i cario ymlaen. Pam sgyn ti'r anaf yna Bryn ac call iawn iddo fo gadael os nad yw'n iawn. Ie, Niall Flint sydd yn dod i'r cae, chwaraewr llawer mwy ymosodol Niall Flint, sydd wedi bod yn cael ei le yn y tîm y tymor hwn, ond ar y fain cen yma. Ac Aaron Simpson sy'n disgyn i fewn i'r llinell Cefn Bryn. Mae o di chwarae rhan fwyaf o'i yrfa fo, cefn o'r dde neu amddiffyn o'r canol, felly fydd o'n boeni Aaron Simpson i disgyn i fewn. Chydig iawn, da ni wedi gweld ono fo yn canol cae, felly ella wneith y newid siwtio Derwyddon. Di Flint yn chwaraewr dipyn mwy chwym fyswn i'n ei ddeud. Dim hefo dim amarch i Simpson wrth gwrs. Ac efallai'n newid, wel gaddi orfodi mewn amlwg bod Wise fel ffo o'i flaen o wedi tynnu llun yn y gar yn fanna. Ond newid ymosodol gan Bruno Lopez. Mendes mynd amdani hefo Hayes. Kai Jones y sodliad bach ceisio i gwiro hi lwybr Mike Hayes. Ond dych chi yn synhwyr Owen bod y Derwyddon wedi cychwyn yr ail hanner yma chydig bach mwy o fwriad na nath yn orffen yr hanner cyntaf. Yndi, ac sut ti'n disgwyl hynny Bryn, 20 munud cyntaf ail hanner, maen nhw'n 2 gol ar ei holi. Felly mae angen iddyn nhw gwneud rhywbeth i gael hynny yn ôl i fewn i'r gêm, ond mae rhaid i Caernarfon jyst fod yn ofalus sut maen nhw'n neud. Ac mae'r fantas o'r 2 gol ganddyn nhw. Felly, does dim angen i Caernarfon wneud un byd sbesial. Sa'n neis os bys nhw'n gallu cael trydydd a pedwerydd, ond os ydyn nhw'n dal i amddiffyn yn iawn, mi ddylsyn nhw efo ddigon i ennill y gêm. Cedyn melyn i Kai Jones am y dacl yna'n fan Owen. Ia, gol a cerdyn nhw yn iddo fo Bryn, ac un arall sydd ar cerdyn yn ddian ar ddechrau'r ail hanner, rhywbeth o ddim angen gan y fo, ond un arall sy'n gorfod fod yn ofalus rwan. Flint. Ffyrddiad cyntaf Bale yn edrych am rhedeg gan Asia Male. Ryan Williams jyst yn ei gwarchod hi'n ôl at Josh Tibbets. A fydd Hugh Griffiths yn falch o weld Tibbets yn ôl. Ar ôl methu'r 2 gêm, ar ôl gweld y cerdyn coch. Mi ethodd o'r gêm yn erbyn y Bala ac yn erbyn Pen y Bont. Nath o ddangos yn y hanner cyntaf Bryn, faint mor bwysig ydi o. Dwi'n mynd roed y bai ar y golwr yn unig am y gêm dysadwn, o'n o 10 o'i flaen o hefyd, achos ond pam gyn ti golwr y rif un allan, mae o'n gallu fod yn broblem, ac mi gafodd Tibbet hanner cyntaf dda iawn i'r Derwyddon i nadi Derwyddon cael gol neu ddau yn y hanner cyntaf hefyd. Lle goliau Kai Jones a Mike Hayes yn yr hanner cyntaf sydd yn gwahanu'r tîma. Chi'n ei weld Arthur Bale allan. Hwna'n ddadleol. A mae'n dafliad i Caernarfon, Taylor Williams. Dyma Noah Edwards. Tibbets. Ar cliriad. Green. Yn edrych am y rhediad gan Jamie Reid, oedd o'n cam sefyll. Mr Andy Harms, yr pedwerydd neu'r swyddog cynorthwyol ar yr ochr gosa. Yn agos ati. A dyma chi'n gwas ni, Wyn. Di cael digon o'r glaw, Bryn. Wedi cael digon o'r glaw. Ie, di dod â panad i ni. Ti eisiau panad aros, Bryn? Mae'r 7 panad dal yna gyda llaws os arwyn isio nhw. Ond Andy Morrison, a chi ddangos, da chi'n bod, rheolwr fel Andy Morrison, bod o yma ar nos fowth lyb yng nghefn. Wel, mae o'n cael ei talu, Bryn, i wneud i gwaith catre, a dyna mae o'n wneud yn aml iawn, da ni'n gweld o i lawr yn y de ar ôl gêm yn y gogledd ar y nos Wener, ac dyna ydi swyddo, mae angen gwneud o, cos ti eisiau fod yn llwyddiannus fel mae o wedi bod yn Ceicona dros y flwyddyn y 2 diwetha, mae o'n gorau roed yr oriau fewn. Derwyddon wrth i'n paratoi y trydydd eilydd, a ni'n dall mae Cody Roberto fydd yn dod i'r maes, a hynny ar drail Jamie Reid. Da ni wedi chwarae
Wel, bron iawn i 10 munud o'r ail hanner ac sam golwg bod Derwyddon yn agos yn mynd i sgorio. Dim golwg o gwbl, Bryn. Mae rhaid iddyn nhw newid rhywbeth achos dydy o ddim digon dar y funud. Nhw sydd ar ei holi, nhw sydd angen gwneud y pwysau i gael hyn yn ôl i fewn i'r gêm. Achos ar hyn y bryd, mae Caernarfon yn cyffyrddus, ond mae gol yn gallu newid pethau'n sydyn, Bryn, ac dyna be fydd y nod gan y Derwyddon. A rwan yr eilyddion digwydd, mae Jamie Reid yn gadael y cae ar yr ochr gosa yma. Ac ymlaen yn ei le fod Cody Roberto. Blaenwr ydi o gefndir Eidalaidd. Dydy o ddim wedi sgorio. Mae'r hwn mond ymddangosiadau oddi ar y fainc sydd gyda fo, Asia Male. Sy'n chydig bach, Bryn, efo tynnu Jamie Reid i ffwrdd, bod o heb gael y gêm gorau. Mae gen efo ddigon yn y cwrdd Cosby os ydy o'n gael cyfle, a mae angen goliau yn nhw. Ac dydyn nhw heb newid y siap. O'n i'n meddwl posib mynd efo 2 blaenwr i chosi fwy o broblemau i amddiffyn Caernarfon, achos rhaid dweud, mae o'n cyffyrddus i'r bedwar yn y cefn ar hyn o bryd. Mae'n daith hir i Jamie Reid am i fydd o'n siomedig sy'n ni'n feddwl efo'r perfformiad yna. Di o'n gwir wedi cael y gwasanaeth yna chdi? Dim o gwbl. Un ysyn ni'n deud, un hanner cyfle posib yn y hanner cynta. Doedd yn hwyr i fewn i'r funud a ola, Bryn, ac cyfle anodd iddo fo pam nad y bel gyrraedd o. Ond pam ti angen goliau, dwi'n synnu bod Caernarfon wedi tynnu fo i ffwrdd, bod Derwyddon yn drwg gen i, wedi tynnu fo i ffwrdd. Wel, Roberto ac Asia Male ydy'r bartneriaeth yn y llinell flaen bellach ac Alex Darlington yn ffigwr rhwystredig iawn yn y cylch canol ar hyn o bryd. Simpson. Mae Josh Green. Nôl at Michael Jones. Jones at Flint. Un arall o'r eilyddion i'r Derwyddon. Green. Bale yn tasgu. At Simpson, pas lac yn syth at Mendes Kai Jones. Mi o gyn Kai Jones llawer mwy amser y fanna'n doedd. O, gen efo opsiwn well, Bryn, ac yr opsiwn yna oedd mynd allan i Darren Thomas ar y dde. Oedd Darren Thomas di gwneud reidiau da iddo fo. Ond unwaith eto, y cyfle'n dod, Bryn, achos Derwyddon yn rhoi bas hawdd i ffwrdd i roed y cyfle i Caernarfon dod ymlaen. Arsan. Asia Male, mae yna le fan hyn wan. Joe Williams yn cael ei lusgo allan, ond methu cadw'r bel ar dir y chwarae. Dyna ni y cyfle bas yn un wael ac Kai Jones. Sbia reidiad gan Darren Thomas. Doedd hi'n bas anodd i fewn i Mike Hayes, oedd Darren Thomas wedi gwneud y reidiad i'r dde ohono fo, ond unwaith eto, pas ola'n gadael Caernarfon i lawr. Yn gynnal ddigon o le yn doedd. Flint. Noe Edwards oedd ar gwaith amddiffyn. Rwan, tam yna gyfle yma gwrth ymosodiad. Darren Thomas. Ar bas eto'r bas ola yna. Mi o'na gyfle gwych yn fan yna i Caernarfon gael y drydedd i sicrhau y triffwynt. Ond rwan, dyma Charlie Edge yn edrych am Alex Darlington. Ar wyb ar ei holi. Flint yn galw amdani hi. Ac yna Noe Edwards. Gwneud y gwaith caib ar haw. Dyna mae Noe Edwards yn ei wneud yn de. Just yn cynorthwyo yn yr amddiffyn Green. Cartwright ar croesiad fyna cyfle fan hyn yr ergyd. Fymryn heibio'r postyn gan Cody Roberto. Cyffyrddiad cyntaf Roberto dwi fyna yma. A mi oedd hi'n agos hefyd, ac gwaith gan y Derwyddon. O'r diwedd maen nhw'n dechrau taflu pobl ymlaen, Bryn, ac Iwan Cartwright yn croesi'n berffaith i fewn i'r canol. Tu ôl iddo fo chydig bach, ond mae o'n gael ar y foli, ac oedd o'n meddwl bod wedi dod y Derwyddon o fewn gol i Caernarfon, yn ffodus iawn i Caernarfon y pêl heibio'r postyn. A dyna welan Iwan, dwi'n meddwl y ffaith bod Derwyddon yn dechrau meddwl mae rhaid taflu peth ymlaen. Hayes i fewn amdani, Green yn ôl at Jones yn hynna'n feddiannol, ond ceisio i gwiro hi'n ôl i'r wybr Green, ildio'r tafliad. Ac osau at yr awr, Michael Jones wedi i'w giro ddwywaith yn yr hanner cyntaf gan Kai Jones a Mike Hayes. Caernarfon ar y blaen o 2 gol i ddim. A cyfnod pwysig yn y gêm, Bryn, bron 60 o funudau
Mi fydd Derwyddon yn taflu pobl ymlaen. Fydd na bylchan y Cefn, fel da ni wedi gweld yn y 5 munud ola. Ac os ydy Caernarfon yn gallu cymryd fantas o hynny. Pas ola yna, dwi'n gweld, mi fydd na fwy o goliau yn y gêm, dwi'n sicr o hynny. Ac yn bwysig, pwy bynnag sy'n cael y gol nesaf fydd yn bwysig. Mendes at Noah Edwards. Edwards os ergyd nag oes i gosod tu allan at yr ochr bella at Bradley. Bradley y cymorth gan Joe Williams. Williams yn isel ac yn cael ei chlirio gan Darlington. Odd hwnna ddim yn un da. Noah Edwards! Mae'n rhydd yn y cwrt ar rwsyd neu gilydd. Mae'n cael ei chlirio. A mae hwnna yn mynd am dafliad. Kai Jones i ddwylo ar I ben. Oedd o'n gwybod fyna gyfle fanna. Mi oedd hi'n gyfle hefyd am y rhaid dweud Bryn unwaith eto. Amddiffyn wael, y croesiad gyntaf dod I fewn. Yr amddiffyn ddim yn wych a wedyn y bas yma allan. Waith I ti reid allan am tafliad. Fe di ddim yn fforddio roed y bel yn ôl I fewn I rwy'n o fewn y Cwrt Cosby ac mae'r Derwyddon di gael get away efo chydig bach yn fanna, bod dydyn nhw heb ildio'r trydydd. Williams ar croesiad, Arsan. Cyfle i'w chlirio hi fyny gyfeiriad Asio Mali, cael ei figilio gan Joe Williams. Capten yn defnyddio Hugh Griffiths I rwydro. Na chi fyr am ddiffynol. Teimlo chydig bach well heno, Bryn, ar ôl 60 y funudau. I gymaru sut oedd o'n teimlo pnawn dy Sadwrn. A dyna sut mae pêl-droed, dyna pam da ni'n I gyd yn mwynhau y gêm. Achos ti'n mynd gwybod o gêm I gêm beth ti am gael. Mi oedd o'n isel iawn o Sadwrn. Oedd ti'n gallu gweld hynny yn ei gyfweliad ar ôl y gêm. Ond fydd o'n teimlo chydig bach fwy hapus heno ac os ydy o'n yfad Gwyn, fydd y Gwyn yn blasu chydig bach yn well heno. O'n i'n meddwl sa'ch i'w drydariad ar ôl y gêm lle oedd o'n ymddihiro nôl I bobl Caernarfon ac I gefnogwyr Caernarfon ac o'n i'n meddwl, wel, chwarae teg. Unwaith eto, Bryn, mae o'n deud sut fwy ydy Hugh. Da ni wedi camol y gŵr tu ôl iddo fo yn Andy Morrison ac a mae Hugh, un arall, mae gen I pyn y parch iddo fo. Achos dwi'n gwybod, dydy o ddim yn swydd hawdd y dyddio yma, reoli clybiau. Mae pawb efo'r atebion pam ti'n colli ac mae rhaid I ti sefyll I fyny weithiau ac mae o wedi gwneud hynny. Mae gen I fod digon o brofiad. Rhyw llaw yn gwynab. Ond yn byd yn hi mewn ffordd, ond cyfle arall I Caernarfon jyst roed cadw'r pwys ymlaen a trio gael y trydydd gol I lladd y gêm. Un slei at Noah Edwards yn fyna gan Joe Williams. Ryan Williams. Bili gyfeiriad Bradley Arsan ar piniad. Edge ac yna'r cliriad gan Cartwright. Cyffyrddiad hyfryd gan Cody Roberto. Edrych I ryddhau Niall Flint, ond gormod ar hwnna. Bas i'm gystal ar cyffyrddiad, Bryn. Y gwaith gyntaf yn wych gan efo. I ddod ar bel I lawr fel da ni'n gweld o'n I fewn i'r troedau yna. A wedyn uchelgeisiol chydig bach. Mi dwi gael y bas allan i'r ochr dde, ond mae funudau mynd heibio'n sydyn i'r Derwyddon. Record gwael yn parhau yma ar y graig. Heb ennill yma, gartre flwyddyn yma. Pwynt yn unig sgan nhw, felly fydd hynny yn cefn I meddyliau nhw hefyd, Bryn. Da ni'n gweld y reol o rwan. I ben o hefyd, sut mae o'n teimlo wan. Dio'n meddwl mae dim o'n gallu dod yn ôl o fod 2 gol ar ei holi. Dwi'n yn siŵr o hynny achos dwi'n yn gweld I dim o fe digon I gwneud hynny yn ebyn tîm Caernarfon sydd wedi chwarae'n dda iawn heno. Wel, yn y flwyddyn galyn, Derwyn, un buddigoliad sgyn Derwyddon Cefn yma, honno yn y gwpan yn erbyn Pontar Dawe. Lle dyna chi dangos y sefyllfa yma ar y graig. Mike Hayes. Na chi sgiliau gwych gan Hayes. Hayes yn dal I fynd. Hayes I fewn i'r cwrt. Mae yna gyfle fan hyn. Bradley taro'r trawst. Mi oedd yna gyfle fanna I sicr. Oedd hwnna gan Mike Hayes yn anhygoel. Oedd o'n heidi goloedd, Bryn. Oedd o'n gwaith gwych Mike Hayes ac sgiliau I fynd heibio mwy na un am ddithynwyr. Mi oedd o'n wych yn efo, a wedyn I bigo'r bas allan. Ac o'n i'n sôn yn hanner cyntaf, Bryn. Oedd hi'n angen y pŵar gan Bradley, jyst crymanu'r bel I fewn i'r gornol pellach, so wedi rhoi Caernarfon 3 gol I fyny. Dewch i ni weld y sgiliau yna gan Mike Hayes.
Heibio 1, heibio 2, i fewn tuag at y cwrt Cosby, heibio 3, a wedyn i gael ei benni fyny Bryn, i pigo'r pas allan, ac mae Bradley, yndi mae o'n eistedd nôl, ond sa ti'n disgwyl rwy'n fel Sean Bradley Bryn, just i roi Caernarfon yn 2 gol i fyny. Mae o di methu cyfle gwych Sean Bradley ar ôl creu cyfle yn y hanner cynta, mae o di methu cyfle 2 i hun. Ac ar ei droed chwytho hefyd, a mae yna gyfle fan hyn i Caernarfon i gael y drydedd fydda'n sicr yn cau pen y mwdl. Cei Crydd wan ta. Mae Bradley yna. Darren Thomas sydd dros y bêl. Ond Thomas sydd yn camu fyny sydd at y golwr. Hawdd. Hawdd iawn, ia. Diolch am chosi dim yw broblem i golwr. Dim digon o pŵer ar y bêl. Dim angen i Michael Jones symud o gwbl Bryn. A di'n gafodd y hanner cyntaf dda iawn hefyd, Bradley, ond rhaid dweud y cyfle'n dod gan gwaith gwych yn Mike Hayes. A wedyn i bigo'r bas reit ar draws Bryn ac so di gael hyd i'r gornol pella ac yn Michael Jones ddim siawns yn y gol. 65 o funuda wedi chwarae. Taylor Williams. Dyma Hayes. Hayes. Bêl ar y cynnig cyntos. A jyst i'w gyffyrddiad gwell fyna. Syniad da fyna gan Mike Hayes. Dyma Darren Thomas. Allan at Joe Williams. Mae yna 3 yn y cwrt yn disgwyl am greisio. Dyma Noah Edwards. Bradley methu cadw honna ar dir y chwarae. Dwi'n meddwl, oedd o'n meddwl bod Joe Williams wedi barhau ei rediad y fanna, dwi'n meddwl yn doedd. Oedd, dyna'n union oedd o'n meddwl Bryn, achos gwaith dda unwaith eto. Da ni wedi gweld gwaith dda gan y ddau amddiffynwyr Caernarfon, de a chwith, sydd wedi wthio hyn yn ymlaen, a wedi wthio Derwyddon yn ôl chydig bach, ac dwi jyst yn teimlo Bryn bod os ydy'r trydydd yn dod i Caernarfon, fydd nhw ymlacio chydig bach am 20 munud olaw'r gêm, achos fydden nhw dal yn teimlo reit nerfus, ac bysa nhw'n mwy nerfus os y bysa Derwyddon yn gallu gael gol, ond ar hyn o bryd, dydy nhw ddim yn chosi dim broblem o gwbl i tîm Caernarfon. Wel, pas lac fyna gan Simpson y bêl hir. Fel sy'n unrhyw eiliad neu 2 yn ôl hefyd yn dod gan Alex Darlington. Ac dyn nhw ddim yn gweithio i Derwyddon Cefn heno, ac fel mae pethau'r hyn o bryd, Wayne, maen nhw'n sownd ar wylod y tabl, a da chi'n mynd gweld, iawn, maen nhw adra yn ebyn Hwlffordd gêm nesa, oedd hi cartra byn Flint, rheolwr newydd, sydd yma heno gyda llaw, ac oedd hi cartra yn ebyn y Bari, da chi'n gofyn y cwestiwn, wel, mae Hwlffordd yn dîm da, maen nhw'n chwarae'n dda oedd hi cartra, lle mae'r pwyntiau mynd i ddod i Derwyddon? Yn union, maen nhw'n gêm a fawr, mae bob un ohonyn nhw o Bryn, ond dwi'n mynd gweld, mae yna ddigon ohonyn nhw'n coelio bod nhw'n gallu cael hyn yn ôl i fewn i'r gêm yma. Caernarfon sy'n dal i pwyso. Bod Caernarfon di tynnu y troed oddi ar y pedal chydig bach, dwi'n teimlo. Achos maen nhw'n teimlo bod nhw wedi gwneud digon, dwi'n meddwl, i ennill y gêm. Tafliad i Caernarfon. Ryan Williams. Bêl i fyny at gyfeiriad Kai Jones. A da chi'n edrych wein ar y chwaraewyr sydd wedi dod i fewn heno i Caernarfon. Darren Thomas, Kai Jones, Taylor Williams, Ryan Williams, hogia lleol i gyd, sydd yn caru chwarae dros y clwb. Yn sicr o hynny, ac chwaraewr da hefyd Bryn, dim just caru chwarae'r clwb. Mae gen nhw talent hefyd. Bob un sydd wedi enwi, dwi'n cael ymhleisio bob tro dwi'n gweld nhw. Darren Thomas, da ni'n gwybod y problemau mae o'n gallu chosi i tîma. Ryan Williams, dwi'n falch o gweld Ryan Williams yn ôl yn y tîm, achos mae o yn siaradwr da, mae o'n darllen y gêm yn dda iawn, ac dyna mae o wedi bod heno. Felly, mae o wedi bod yn perfformiad da gan Caernarfon, bron 70 o funudau fewn i'r gêm, a maen nhw'n edrych yn cyffyrddus iawn. A fel o'n i'n sôn, dyma reolwr newydd y Flint. Mr Neil Gibson ar y chwith, a Lee Jones, eich cyfaill chi, Wyn? Tîm rheoli newydd y Flint? Dau, dwi'n nabod yn dda iawn, Bryn. Dau gwr sydd yma'n barod yn gwneud y gwaith catre.
yn paratoi am beth sydd i ddod yn y wythnosau nesaf, ac siarad i gyd yn cael ei wneud gan Lee, ond maen nhw'n gweithio'n dda efo'i gilydd, ac dwi'n falch o gweld y ddau yn ôl hefyd. A Neil Gibson, mae'n debyg, wedi colli beth oedd Andy Morrison? 7 stôn? 6 hyd yn y 6 neu 7 stôn. Caernarfon sydd yn gwrthymosod. Angen bas well yn fanna gan Paulo Mendes. Green. At Flint. Chydig da ni wedi weld o Niall Flint sydd o fod oed ymlaen fel eilydd. Mae Taylor Williams wedi amddiffyn yn wych. Ond fydd Hugh Griffiths wrth i fod efo Taylor Williams, dwi'n siŵr. Dyma Noah Edwards wan ta, angen y bas yn ei dda. At Hayes, Kai Jones yn mynd at y pesta. Oedd o'n camsefyll. Gan i dewch yn ôl at Taylor Williams, Wayne, argal fod. Mae rhaid mi... Taswn i'n cael ei ser yn y gêm i'r bachgen yma fyswn i'n reid o. Ie, swn i'n mynd anghytuno efo chdi, Bryn, un sydd wedi cael gêm da i Caernarfon yn aml iawn. Mae'r hogiau yn y Cefn yn gael y clod yna, ond dio heb wneud dim byd allan o'i le, Bryn, ac unwaith eto, fel dwi'n dweud, ar wahân. Ar y gair. Ar y gair, Bryn, ia. Ond y tro gynta, iddo fo ildio cigrydd, oedd y teimyn yn ddim yn dda. Mae wedi neidio fewn chydig bach, ond do, mae o wedi cael gêm da, gafodd y hanner cynta, lle oedd roi peli da i fewn i'r Cwrt Cosby. Ond mae o fath o 10 arall sydd wedi cael gêm da iawn i Caernarfon heno. Cigrydd i'r Derwyddon. Charlie Edge chwipio hi at yr ochr bellag. Mae fewn i gefn y rhwyd Aaron Simpson. Mi fydd yna nerfa rwan i dîm Caernarfon. Simpson ar peniad. Derwyddon 1, Caernarfon 2. A dyna ni, Bryn, mae yna gêm o'n blaenau ni wan am bron 20 munud, ac o'n i'n sôn am y gol nesaf yn y gêm. Os bysa Derwyddon yn gael y gol yna, maen nhw'n ôl yn hi, ac fydd o'n codi i ben nhw chydig bach, ac mae rhaid dweud, y gol yn dod o ildio cigrydd fler mewn ffordd peniad yn unrhydd i Simpson. Amhosib iddo fo methu ar y postyn bella, a gwan, fel oedd ti'n deud, fydd hwn yn cyfnod nerfus iawn i Caernarfon, achos maen nhw wedi cael cyfleon i gorffan y gêm. Di'r gêm bell o fod drosodd y hyd hyn, Bryn, ac fe Derwyddon yn gwybod bod yna gyfledd yn nhw ar ôl gael y gol yna i ddod yn ôl o fewn un gol o Caernarfon. A dona'm golwg bod ti'n dod chwaith yn ac oedd Nina di canmol Taylor Williams Bradley. Oes da ergyd i Sean Bradley gafodd ei lorio na ddo wir oedd y dyfarnwr eto o fewn cyrraedd i'r digwyddiad. Dim cic o'r smotyn ar Derwyddon. Mae'n amlwg, mae'n hyder yn ei chwarae yn rwan. Bel hir ymlaen edrych am Ajamale. Ajamale ar ergyd! Syth at Tippett. Ond mi oedd angen yr arbediad wedyn yn doedd. Wel, Ajamale yn neud yn wych, Bryn, i ddisgwyl yr adag iawn pan mae'r bel yn dod dros i benno i fynd efo ar y foli. Y bas yn un dda dros amddiffyn Caernarfon. Maen nhw'n chosi broblema i'r amddiffyn yna. Maen nhw'n disgwyl y bel dod i lawr, maen nhw'n cadw i ben anna fo. Ac unwaith eto, Tippett sy'n neud yn dda i gadw i lygador y bel. Ond da ni'n ôl at hwn, tacl ar Sean Bradley. Dim digon o cwyn am cic o'r smotyn, Bryn. Gerdyn Melyn yn fan hyn i Mike Parker. Cefnwr Caernarfon. Cerdyn Melyn i Michael Parker, digwyddiad oedd hi ar y bel, mae'n debyg. Ond oedden ni jyst dim yn gweld y gol yna'n dod. Dwi'n mynd yn ôl at y cyfle Sean Bradley, Bryn, 5 munud yn ôl, 6 munud yn ôl. Os bys honno di mynd i fewn, Bryn, mae'r gêm ar ben, a ti'n gallu mwynhau 20 munud ola. Yn cyffyrddus, tair ar y blaen, yn teud i mynd ymlaen ac ennill o 4-5, ond wwan, mae'n anodd gweld os fydd gen Caernarfon ddigon i ennill y gêm yma wan, achos fe Derwyddon yn teimlo bod fe gyda nhw rhywbeth i gofyn y cwestiwn yn y munud a gyda ni ar ôl. Cerdyn Melyn i Joe Williams a Cody Roberto gan Mr Pratt. A'r momentum efo'r tîm cartra mwyaf sydyn. Darlington, disgyn yn ddyfnach i gael y meddiant. Dyma Flint at Ajamale, ceisio dechrau myrhediad gan Josh Green. Cliriad allan at Charlie Edge. Bale yn edrych am Ajamale, mae o'n berig bywyd yn tydi. Ac Noah Edwards dan bwysa. A Sean Bradley yr un modd. A criad allan gan Noah Edwards i fyny at Kai Jones. Jones wan ta angen iddo fo ddal y bel i fyny.
a chanfod Mike Hayes. Hayes, mae Mendes wedi mynd ar ediad. O, Hayes dangos gormod o'r bel I Josh Green. Dyna be fi wedi metfforddio wneud, Bryn. Yn hwyr yn y gêm. Gwaith ag yn Kai Jones. Yn cael gafel ar y pel ar y llinell hanner. A wedyn dod y Mike Hayes I fewn i'r gêm. Ond og I Mike Hayes ddigon o lle lawr y chwith. Be mae o'n neud? Mae o'n troi fewn ar ei droed dde. Ac crysau gwyn o'i gwmpas o. Felly mae rhaid I Caernarfon jyst setlo unwaith eto. Gael y bel I fewn I hanner Derwyddon. A gobeithio bod y gyfle eraill yn dod iddyn nhw. Ond maen nhw'n edrych yn nerfus yn dydyn. Ers i'r gol na fynd I fewn. Oedden ni wedi galw hynny, Bryn, oedden ti'n gwybod hynny. Mae gol yn newid bob dim. Teimlo'n da, a ti'n gallu gweld wan. Sgan y Derwyddon ddim byd I colli. Flint ar croesiad. Mendes ar cyffyrddiad. Dyma Josh Green o'n awgrym o lawio'r chwarae'n parhau. Thomas I fynd amdani, mae'n disgyn I Edge. Edge. Darlington ar ergyd. Oedd I ar y targed. A mi oedd Tibbets yn y fan ar lle. Ergyd da, gan Darlington ar y foli. Ergyd isa ti'n disgwyl Tibbets gael gafel ar. Y bel I fewn iddo fo, ac mae o'n mynd. Ti allan i'r droed de'n, ti dod ar bel o'n ôl I fewn i'r postyn pella yna. Ond mae rhaid dweud hawdd I Tibbets oedd yn y diwedd. Ond y tîm cartre sy'n cael y gorau o'r gêm ar hyn y bryd, Bryn. O, dim amheuaeth o gwbl. Edge, brathu yn y dacl, oedd o'n fwy penderfynol. Dyma Ajamali. Mae o'n berig bywyd fel yn ei ddweud. Ajamali fewn i'r cwrt, a mae'n rhydd a chdi wir. Arbediad pwysig gan Tibbets. Wel, oedden ni'n camol rediad Mike Hayes chydig yn ôl, Bryn. Mae hwn gystal. Sfia heibio'r amddiffynir. Maen nhw'n gwybod, Bryn, fyddi ddim taclo, achos ydyn nhw'n gallu ildio cic ar y smotyn. Ond oedden trio tynnu'r bel yn ôl, a mae'r bwysa'n dod gan y tîm cartra. Maen nhw'n teimlo bod y gol arall am dod iddyn nhw, a mae Caernarfon o dan pwysa am unwaith yn y gêm. Green sydd wedi mynd draw, mae hon yn geg gornel ddofn at yr ochr bella. Mendes oedd I fyny o flaen Simpson. Dyma Flint, codi'r bel yn ôl at yr ochr bella at Josh Green, a neb yn ei farcio fo. Bel yn gwiro allan. Edge yn mynd amdani. A mi o Darren Thomas yn benderfynol. Arsan yn edrych am Simpson unwaith eto. Mae'n rhydd ar ymyl y cwrt, mae yna! O, sut dath hwnna ddim I fewn? O, mam bach I! O, sut ar wyneb y ddeiar nad ydy hi'n gyfartal ar y graig. Mas gen i'n syniad chwaith, Bryn, achos mi oedd hwnna'n gyfle gwych. Arsan yn rhoi pel gwych I fewn i'r postyn pella. Y beniad I lawr. Amddiffyn gwych mae rhaid dweud I gael rhywbeth ar y bel. Ond ys ti wedi disgwyl mwni. O'r bel yn taro trawst gan Simpson. Nefi, wen. Faint y cyfleon sydd wedi bod yn y gêm. Ysai'n hawdd I gallu bod, Bryn, 5-4 neu 6-5. Mae'n ddigon o cyfleon wedi dod ac unwaith eto mae Simpson yn chosi problema o bob cic rydd sy'n dod I fewn a cic gorneli. Ond mi ddylsa y Derwyddon di dod yn gyfartal efo'r cyfle da ni newydd gweld. Simpson yn penio, yn codi'n uwch na neb ac yn trio gael y bel yn ôl i'r postyn pella ac yn anffodus jyst methu dod ar bel yn ôl I lawr. O, mi nath o'n iawn yn dod. Dyna da chi'n cael eich dysgu ma'n debyg ynddo. Hynny di penio'r bel yn ôl a draws ynddo. Ond mae'r meddiant ar y gair momentum sydd wedi cael ei ddefnyddio I gyd hefo y Derwyddon ar hyn o bryd, a nhw sy'n edrych yn debygol o sgorio'r ail, a sa'ch chi'n rhaid o tu hwnt iddyn nhw sgorio'r drydedd! O, Niall Flint. Dwi'n meddwl am mynd amdani, nath o fanna. Ti'n meddwl, Bryn? Dwi'n siŵr. Gan I weld eto, mae'n siŵr be mae o'n gwneud, ond o Tibbets reit. Fodlon I gweld o'n mynd heibio'r postyn. O, gen I ddim llawer y dewis, mae'n siŵr, Bryn, achos oedd o'n cael ei cael lawr. Ac oedd o'n agos iawn unwaith eto. Ond fel ti'n deud, y momentum I gyd gan y tîm cartre. Mae gan nhw ddigon amser, Bryn, mae yna 12 munud ar ôl o'r 90 ac o teimlo'n cyffyrddus rhyw 10 munud y gol yn ôl. Dwi'n siŵr os fydd Hugh Griffiths mor cyffyrddus ywan efo be mae wedi weld yn y 5 munud ola. Mendes sydd yn gadael y cae, a Jamie Crowther sydd ymlaen ar ei draul o. A mae gen fo 1 munud ar 10 o'r 90 yn weddill. Jamie Crowther. Ia, Crowther
posib mwy amddiffynol, Bryn, i ista o flaen y llinell Cefn yna, achos y peth pwysica i Caernarfon nhw ydy dal allan, Bryn, ac i ennill y 3 phwynt. So, sut maen nhw'n gwneud hynny? John Mocho yn gan Hugh Griffiths, achos mae o'n gwybod am 70 o funudau i dîm oedd y tîm gorau. Dydyn nhw heb fod y tîm gorau fewn y 5 munud diwetha. Mae'r Derwyddon wedi gael y gol sydd wedi codi i gêm nhw, ac y pwysau i gyd yn dod gan y tîm cartre. Jamie Crowther gynt o Derwyddon Cefn, Flint, croesiad peryg i fewn i'r cwrt. O, mi o'na Gris yn cael ei dynnu fanna. O, mae Michael Packer. Mam bach i mae o'n lwcus. Reolwr, Derwyddon Lopez yn flin, Bryn, achos mae o'n teimlo, ond yna rhywbeth yn ni hi. Gan i weld dwi'n, mae'r ddau o'n nhw wthi. Mae'r Gris gyn Parker, ond o'na cicrydd cyn iddo fo tynnu'r Gris, dwi'n meddwl, Bryn. Ffodus iawn i Caernarfon. Da ni fewn i'r 10 munud ola. Mae Derwyddon yn ennill pob un pêl cyntaf ar hyn o bryd. Darren Thomas ceisio i gorneiti. Flint, cael ei lorio gan Thomas chwarae'n parhau. O! Trosedd ar Darren Thomas. Mae yna Gerdyn Melyn yn fan hyn i Flint. Wel, Niall Flint. Dwi'n cael gweld hwnna eto, Wyn. Ia, i fi mae o'n cerdyn gwirion mewn ffordd, Bryn. Maen nhw wedi ennill y pêl yn ôl, y Derwyddon. Mae wedi ennill y cicrydd. Ffigio nath o'n de. A dyna fo, Twyllo nath o. Ia, hollol. Ond be mae o'n neud ydy cyfle i Caernarfon jyst llad y gêm chydig bach. Achos chydig iawn o Caernarfon, da ni wedi gweld mes y gol, mwy na tebyg, Bryn, i fewn yn hanner y Derwyddon. A beth sydd angen hanner nhw yn ydy gol, jyst i... Bysa gol ywan i Caernarfon yn llad y gêm. Thomas. At yr ochr bella'r peniad am ddiffynol. A cyfle i Green i chlirio hi. Mon cyn melled â Noah Edwards. Ceisio i gosod ti Mike Hayes. Ond Darlington a'i bresenoldeb o ac yna Cartwright. O, na chi basi lwybr Asia Male. Ond Joe Williams oedd yn ôl. A Noah Edwards. Fydd angen holl brofiad yr hen benna fel Joe Williams. Ac Jamie Crowther a Michael Packer. Mae gen nhw Gareth Edwards ar y fainc hefyd, wrth gwrs. Dyma'r arlwyd dros y dyddiau nesaf gyda llaw. Nos fori, mwy o sgorio am 10 munud wedi 10 wrth i'r Derwyddon geisio creu unwaith eto'r gêm fyw dy Sadwrn. Cei Conna yn erbyn y seintiau newydd, chwarter wedi 4. Wrth i'r groesiad dod i fewn, edrych am Darlington. Mae dal yna. Mae Flint i fyny amdani hi a'r cliriad allan. Cofiwch nos lun. Nesa, hanner 5. Sgorio oll uchafbwyntiau'r gwrthos wan ta. Dyma Bradley, mae Hayes, geto'r bas ola yna, mi fydd Hugh Griffiths yn tynnu gwallt i ben. Faint o weithiau da ni wedi gweld hynny yna, Bryn, gan lot ohonyn nhw. Os ydy'r bas yn un iawn gan Bradley, a mae o wedi cael gêm da, dwi'n mam cymryd hynny o ddiaro, Bryn, mae Sean Bradley wedi chwarae y ddau Caernarfon. Ond ti'n gweld y gwaith a'n canolcau, mae o'n un dda sydd wedi gyfer bel, mae o'n un dda yn cael ei ben i fyny, a jyst, fydd o'n siomedig efo'r bas, achos mae o'n bas syml, ond eilla blinedig chydig bach hefyd, Bryn, da ni'n 82 funudau fewn i gêm, maen nhw wedi cael gêm galed nebyn balas, fydd a taith mawr i pen y bont, a weithiau, dyna beth sy'n digwydd ar y diwedd gêm pan ti wedi blino. Kai Jones yn gry, ond Aaron Simpson yn cyrraedd y bel o'i flaen o. Troi fewn i chydig bach o draffodd gwynedd, ond dda. I ganfod Josh Green. Ond pêl hir, mae'n 3 yn erbyn 3 dros dro i fyny yn y llinell flaen na, ond pas berig yn fan yna. Ond Arson yn ei dwyni. Ond dyma Charlie Ed. Ac Mooney di hwn. Mooney. Ac yna Ryan Williams. Mi oedd Flint yn gry ar peniad yn ôl a Tibbets. Mi oedd Darlington yna. 7 munud. Chydig llai na 7 munud o'r 90 yn weddill, a mi fydd yna ryw 2-3 munud ar gyfer yr eilyddio sydd wedi digwydd. Felly mae gennym ni ryw 10 munud yn weddill. Oes. Digon o amser am cyfleon, Bryn, gan y ddau dîm. Fy Caernarfon yn gobeithio bod nhw'n gallu just reoli'r gêm mewn ffordd. Mae'r fantas yma'r pwyntiau gan nhw ar hyn o bryd. Sa'n canlyniad gwych iddyn nhw mynd o ma heno efo 3 phwynt. Am reswm, mwy na un reswm.
Griffiths yn dod yn ôl I Ginglwb. Mae wastad yn neis dod yn ôl ac ennill yn ebyn y Ginglwb. Camgymeriad Darren Thomas. Thomas I fewn i'r cwrt. Doedd y bas gan Hayes ddim yn ddigon cywir. A cyfle I Cartwright I chario hi allan. Cartwright, o'na chi bas da. At Flint. Flint. Asiamali. Mi greodd Asiamali led efo'i hun yn fan yna. Chwipio'r creisiad. Gormod ar honna. Tu hwnt I Kobe Roberto. Edge. Edge. I fewn i'r cwrt wedi Caernarfon o Dynfalus. Fyna gyfle am y creisiad yr ergyd I sel. Ac yna'r cliriad o bosib. Dalint yn gafodd yr ergyd a'r cliriad allan I fyny gyfeiriad Kai Jones. Jones. Bradley o'i blaen o cisio canfod rhediad Bradley ond Aaron Simpson yn ei darllen hi. Iwan Cartwright. Yna Niall Flint. Taylor Williams sydd I warchod o. Cisio I ddal o'i fyny. Flint. Allo greu lle I gael y creisiad I fewn. Chwch y ffordd mae Taylor Williams di gosod I hun. Nes sgwar at Cartwright. Dyma Edge. Edge yn edrych am Roberto. Hawlio bod na drosedd yn yna nagoedd Arsan. Arsan. Allo droi na allwyr. Mooney. Mooney. Mooney ydi o mynd i'r gydio. Gosod I Iwan Cartwright. Cartwright yn ôl at Charlie Edge. Edge. A'r pas lac yn syth at Darren Thomas. O, mi oedd angen pas dros y top yn y fan yna. Dyma Simpson. Simpson! O, Noah Edwards. Na chi, dacl. O, mi gafodd o'r bêl. A Simpson codi fyny'n syth. Amser i'n berffaith gan Edwards bryn I gael y tacl ola mewn ffordd achos mae Derwyddon yn taflu bob dim a mae rhaid iddyn nhw o fewn y 5 munud ola. Mae rhaid I Caernarfon just dal ati, gael siarp nhw'n dda. Gael crysau tu ôl i'r bêl a gwneud I mor anodd as sy'n posib I Derwyddon mynd heibio nhw. Mae Derwyddon yn sicr yn dangos cymeriad. All Caernarfon neud yr un peth wan ta Darren Thomas. Taylor Williams. Williams allo gael ei greisiad I fewn. Mae'n llwyddo I wneud hynny. O, taro'r traws! O, creisiad oedd hwnna. O! Be mae o wedi wneud yn wych unwaith eto Bryn, mae o wedi mynd ymlaen yn hwyr I fewn i'r gêm. Diolch yn poeni ddim am ildio, ond ymlaen. A wedyn mae o'n creu chydig bach o le I hun. A wedyn mae gyda fo dewr wedyn I codi'r bêl I fewn tuag at y posyn pella. Ac yn anffodus, heibio Mike Hayes. Wel, awgrym o gic o'r smotyn Michael Parker, ond dynnu Chris yn y fan yna eto o bosib. Ti wedi gweld nhw'n cael ei reid, Bryn, am llai. Dwi wedi gweld nhw'n cael ei reid, ond dwi fi Caernarfon yn falch. Doedd o'n y tro yna. Caernarfon yn meddwl am un newid arall, Jack Kenny, dwi'n meddwl sydd am dod ymlaen. I Kai Jones sy'n gadael. A naf gyda Kai. Ac just gofyn I Kenny dod ymlaen ac just rhedeg o gwmpas am funudau sydd ar ôl. Ia, un arall o gyn chwaraewyr prestatyn felly. Jack Kenny, mae Kai Jones gadael. Dydy Kenny ddim wedi dod ar y cae, felly mae Caernarfon I lawr I 10 dyn. Just am chydig na, mae Kai Jones... Na di, mae Kai Jones yn dod yn ôl ar y cae. Mooney. Taylor Williams a'r piniad syth o Asiamali. Yn yr hanner cyntaf, mi oedd hi'n I mynd I chwaraewyr Caernarfon yn dodan. Green, Flint. Wrth i'r glaw ddechrau disgyn yn drymach yma ar y graig. Cartwright. Yn ôl at Simpson, sgoriwr gôl y Derwyddon sydd wedi ei gobaith i'r tîm cartra. Mike Hayes yn ôl yn cynorthwyo yn yr amddiffyn. Mae Kai Jones yn ôl ar y cae. Thomas I ben I lawr, edrych am Kai Jones. Jones. At Taylor Williams, bast rwnd y gornel at Mike Hayes. Hayes yn cam sefyll. Unwaith eto, dim reswm I Mike Hayes. Mae'n rediad o'n un dda, Bryn. Mae'n dod allan i'r ochr y chwith ac oedd y bas yn iawn iddo fo hefyd, ond Stadiwm cam sefyll, mae'n cael gyfle yn hwyr yn y gêm. Mae'r eilyddio yn digwydd ar wan mae Kai Jones yn gadael y cae. Dyma gol, Kai Jones gwaith gwych gan Sean Bradley. So di gallu mynd I hun yn fan hyn, Sean Bradley. Yn hawdd iawn, Bryn. Y gwaith creu gan Bradley ac y roed ar blat fel i di sy'n hanner cyntaf I Kai Jones ac Kai yn bles efo ffordd mae'r gêm wedi mynd iddo fo. Mae o wedi cael gêm da I Caernarfon yn y llinell blaen. Mi gafodd o mwy na un cyfle cyn iddo fo roed Caernarfon ar y blaen, ond fydd yn teimlo'n gwych os wneud y dal allan am y 3 phwynt.
Munud yn weddill o'r 90. Tan i ni gael yr pedwerydd swyddog yn codi'r bwrdd electronig. Kenny i fewn amdani hi, fel y gyroedd Bradley. Jones, dan bwysau gan Kenny. Mi fydd gweddill y tîm wrth i bodd i weld hynna, bydda'n gweld Kenny'n taflu di hun ac yn rhedeg am y bel green y gwiriad. Dwi'n ta Crowther i fyny amdani hefo Darlington. Dyna'ch chi ddau hen ben. Go iawn de, Jamie Crowther. That's Mike Hayes. O, mae honna dal ar dir y chwarae. Kenny ceisio gwiro hi heibio i Simpson a Josh Green yn eitha cluso hi nôl at Mike Jones. Eiliada, a mi fyddwn ni'n gweld y bwrdd electronig. Y bwrdd electronig, a mae o'n dangos bod na 5 munud i'w ychwanegu. 5 munud! Mae'n amser ar ôl Bryn, digon amser. Cycrydd yn cael ei ildio gan Crowther. Cycrydd yn cael ei chymryd yn sydyn hefyd. Mooney o'r ôl beniad Flint. Na, methu cadw'r bel ar dir y chwarae'r peniad gan Cody Roberto. Mi ath ei a hi ffwrdd o Asia Mali a Flint. A fydd yn brys o gwbl ar y Caernarfon nhw'n. Bob eiliad fydden nhw'n gallu gwastraffu Bryn, fydden nhw'n gwneud hynny. Jyst i cyrraedd y llinell ola mewn ffordd, y chwiban ola. Gêm pwysig iawn i Caernarfon. Kick goal felly, i'w chymryd gan Tibbet. Kenny i fyny amdani. Efo Mooney, Simpson, dan bwysau gan Hayes. I gol o sydd yr ei gobaith i dîm Bruno Lopez. A chi bas hyfryd allan at Naim Arsan. A mwy a sydyn, mae'r passes ma'n gweithio i'r Derwyddon, doedden nhw ddim yn y rhanner cynta. Na chi'r gwahaniaeth mae gol yn ei wneud. Arsan. Ac yna ymlaen gan Bradley Hayes ar ei holi ras rhwng Hayes a Simpson. Gwaith dda gan Simpson. Mae Naim Arsan. Rownd y gornal ac Joe Williams ar cliriad. Tafliad i'r tîm cartra. Ia, gwaith amddiffynol da gan Joe Williams. Ddim yn cymryd dim siawns Bryn. Jyst yn gwybod bod nhw'n agosau wan at y diwedd. Ac mae'n bwysig iddyn nhw dal allan nhw jyst am y 3 phwynt. 3 phwynt dwi'n meddwl bod nhw'n heiddi. Caernarfon efo ffordd welson ni nhw chwarae am bron 75 o funudau. Yna Derwyddon sydd wedi gwneud y pwysau i gyd yn y 15 munud ola. Tafliad i'r Derwyddon Green. Derwyddon yn pwyso yn hwyr yn y gêm. Flint yn ôl at Charlie Edge. O lergyd oedd hwnna. Mi geitho gyfle arall, ond Kenny mi oedd o'n dal. Mi nath o fanteisio'r adlamiad y bel. Mooney. Gwael gan Iwan Cartwright. Cartwright! Di Darren Thomas ddim yn hapus o gwbl efo hynna. A mae gen o bob reswm i fod yn flin hefyd. Oes, tackle, Tom. Ond yn reswm i Cartwright gwneud y tackle yna, mae o'n un fler gan y fo ac yn heiddiannol o gweld Melin hefyd. Cardyn Melin, Iwan Cartwright, cyfle felly ni, Wyn. Pwy ydi seren y gêm? Ia, di bod ni'n anodd Bryn i dewis, ond mae'n un y ddau i Caernarfon. Sean Bradley di gael gêm da, Darren Thomas, Telor Williams di mynd yn agos iawn, ond dwi am reid o'r gwr yma. Gafodd hanner cyntaf gwych yn gol i Caernarfon, Josh Tibbet, 4 arbeidiau da gan y fo. Bod yw heb wneud llawer yn ail hanner, dwi'n meddwl fod i seren y gêm i fi heno yma yn y Derwyddon. Felly'r golwr, yn sicr fo, os ydi Caernarfon yn ennill, mae gen nhw rhyw funud a hanner yna. Mi fydd Hugh Griffiths yn ddiolchgar iawn i'w gol geidwad. Ryan Williams ar gic rydd i gyfeiriad Jack Kenny. Dyma Mike Hayes. Oedd honno ddi ar Josh Green. Gwaith da gan Hayes. Y bel union lle mae Caernarfon isio fo Bryn. Mynd i fewn i'r funud ola 60 eiliad bron i Caernarfon dal allan. A mae o'n bell o gol Caernarfon. Fydd yn plesio Hugh Griffiths ac mae o'n gwybod o'n Bryn, mae o'n go agos o 3 phwynt fawr i dîm o.
Thomas. Da ni fewn i'r funud ola. Crowther. Dyna lle mae Hugh Griffiths isio'r meddiant ar hyn o bryd. Josh Green yn ôl at Mike Jones. Mae yna frys yn mynd i fod y fan hyn. Mae rhaid iddo i chlirio hi'n hir i fyny'r cae. Y golwr. Nath hwnna ddim mor bell a hynny. Hynniad ymlaen gan Darlington. Flint. Cam ddealltwriaeth a Hayes. Yn edrych i ryddhau Jack Kenny mae gyn Mike Hayes lot mwy amser yn fanna. Oes, os yw'n neud rhywbeth, by'n just orau fo fewn i'r gornol bella. Y peth ola tisio ydy di roed y dîm yn ôl o dan pwysau, achos hon fydd gyfle ola o'r gêm. Alex Darlington! Ac i wir o diar honna mynd yn bell dros y draws. A siomedig gan Darlington, cyfle ola o'r gêm iddo fo. Dim yn chosi unrhyw broblem o gwbl i Josh Tibbett. Ac dyna ddydd i wan, dwi'n meddwl, Bryn. O dyna ni y chwiban ola. Buddigoliaeth i Caernarfon, yr hediad syml diweddar yn dod i ben. Kai Jones ar gynta, Mike Hayes ar ail. Yr ymwelwyr ar y blaen o 2 gôl i ddim ar yr egwyl ac yna gôl gan Aaron Simpson hefo 20 munud o'r 90 yn weddill. Yn rhoi llygedyn o obaith i dîm Bruno Lopez sydd yn aros yn sownd ar wylod y tabl. Caernarfon yn aros yn yr 8fed safle, ond mae hi'n fuddigoliaeth. Mi fydd Hugh Griffiths yn ddyn hapus. Y sgôr terfynol yma ar y graig. Derwyddon Cefn 1, Caernarfon 2. Diolch i chi am eich cwmni a nos da i chi.